די וואך גייט פרשת משפטים, פאריגע וואך איז געגאנגען פרשת יתרו, זאגט מוהרא"ש א מורא'דיגע זאך, מען האלט יעצט נאך קבלת התורה, און קבלת התורה איז דאך געווען אזוי גרויס, אז פסקו זעמתן, אידן זענען צוגעקומען צו די גרעסטע מדריגה, יעצט וועט מען דיר לערנען פרשת משפטים, ווייל צו זיין א איד אין הימל, אקעי דאס איז א מורא'דיגע זאך, א חשוב'ע זאך, א הימל איד, לאמיר זען וויאזוי דו קומסט אויס מיט מענטשן, לאמיר זען פרשת משפטים, דאס גלייך גלייך נאך פרשת יתרו, קבלת התורה, מעמד הר סיני, נעשה ונשמע, אה! די גאנצע וועלט שטייט און ווארט אויף קבלת התורה, די תורה איז נאך פאר די וועלט איז באשאפן געווארן איז געווען די תורה, אבער יעצט קומט פרשת משפטים, לאמיר זען ווי דו קומסט דיך אויס מיט א צווייטן, לאמיר זען, אדם ניכר בכיסו, בכוסו, בכעסו, לאמיר זען, זאגסט מיר דו ווילסט א שיעור פון שלום בית, לאמיר זען צו דו קענסט זיין אן ערליכע איד אינדערהיים. אדער בכיסו, לאמיר זען אין געלט, וויאזוי דו קומסט דיך אויס אין געלט צו דו ביסט אן ערליכע איד, אז מען בארגט געלט פון איינעם דארף מען באצאלן, אז א מענטש בארגט געלט און ס'קומט די זמן הפירעון, מען האט זיך אויסגענומען איך בארג דיר ביז דעמאלטס און דעמאלטס און דו באצאלסט נישט, שטייט אין די תורה לוה רשע ולא ישלם, ביסט א רשע, די אייבערשטער זאל אפהיטן. ווי דו פליסט אין הימל, מתן תורה, פסקו זעמתן, פרשת משפטים, לאמיר זען אין דיני ממונות, ווי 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 האלטסטו אויף די וועלט? ווי האלטסטו מיט געלט זאכן? אז דו בארגסט געלט דארפסטו באצאלן, כ'האב נישט, כ'האב נישט קיין געלט צו באצאלן, באצאל צוביסלעך, באצאל צוביסלעך. אונז האבן פארגעלערנט שבת די מעשה פון די פון די חיגר, מעשה פונעם הינקעדיגער אין סיפורי מעשיות דער רבי דערציילט. איז פארציילט דער רבי דער הינקעדיגער ער האט שוין געטראפן א וועג ארויס צו ווערן אויס הינקעדיג און ער האט געטראכט ער גייט זען וואס טוט זיך ער האט גענומען פון דעם שטויב וואס מאכט פאר צדיקים און די שטויב פון משוגעים און ער האט זיך ארויפגעזעצט אויפן בוים אויסגעמישט די שטויב. און יעדע מאל דער ראש פון די גזלנים האט געשיקט די גזלנים, זענען געקומען אהין די גזלנים, פארציילט דער רבי, אזוי ווי זיי האבן געטראטן אויף די שטויב פון די צדיקים זענען זיי געווארן צדיקים, וואס הייסט א צדיק? ער הייבט אן תשובה טון, זיי האבן געשריגן אויף זייערע, זיי האבן געשריגן אויף זייערע יארן און זייערע טעג, וואס האבן מיר געטון דא, דאס איז א צדיק, ער איז זיך מתוודה יעדן טאג נאכאמאל און נאכאמאל, ער שרייט צום אייבערשטן, ער וויל זיין גוט, איך וויל זיין ערליך. וואס זאל איך טון, איך האב א יצר הרע רבונו של עולם, אבער וויבאלד דארט איז געווען פון די שטויב פון די משוגעים זענען זיי געווארן משוגענע צדיקים, ס'איז כדאי צו לערנען סיפורי מעשיות, די רבי'ס מעשות, דאס וועקט אויף א מענטש פון שלאף, ס'ליגט אזא חכמה, די רבי דערציילט מעשות, אין די מעשה האט די רבי אריינגעלייגט התחזקות און מוסר און עצות וויאזוי צו לעבן אויף די וועלט. וואס הייסט משוגענע צדיקים? זיי האבן אנגעפאנגען בלעימען איינער דעם צווייטן, דו ביסט שולדיג. אנשטאט זיך צו אליין צו באשולדיגן, אנשטאט אליין תשובה טון, וואס זאל איך טון? איך האב געזינדיגט, וואס זאל איך טון? איך דארף תשובה טון. דער אייבערשטער האט געפרעגט אדם הראשון, וואס האסטו געזינדיגט? גלייך געבלעימט די ווייב, מיין ווייב, מיין ווייב איז שולדיג. אקעי, די ווייב איז שולדיג, גיי ארויס פון גן עדן. און נעבעך האט ער זיך ארומגעדרייט 130 יאר, האט זיך אפגעשיידט פון די ווייב, און נעבעך וואס איז איבערגעגאנגען אויף אים די 130 יאר, ווי די חזל זאגן אין עירובין. וואלט ווען געקענט זאגן, רבונו של עולם וואס זאל איך טון, איך האב געזינדיגט, איך האב געזינדיגט. די חזל זאגן ער האט געטראפן, ער האט געטראפן זיין זון נאך 130 יאר, ער האט געטראפן קין, פרעגט ער אים וואס טוט זיך מיט דיין פרשה? זאגט ער, איך האב תשובה געטון. זאגט ער, חזל האט זיך אנגעפאנגען פאטשן אין פנים. האט זיך געפאטשט אין פנים, האט זיך געפראסקעט, וואס הייסט? מען קען תשובה טון? און איך האב דאס נישט געוואוסט? קין האט געהארגעט זיין ברודער, די ערשטע רוצח האט געהארגעט די ברודער, וואס דארפסטו וואס דארפסטו קריגן מיט דיין ברודער? די וועלט איז אזוי גרויס, נעם דו א האלבע וועלט און נעם דו א האלבע וועלט, וואס מוזטו שטיין פונקט ווי ער שטייט? וואס וואס מיינסטו פונקט ער האט דיך צונעם, ער האט געהארגעט די ברודער, און. האט תשובה געטון, רבונו של עולם, גדול עווני מנשוא, דו ביסט סובל עליונים ותחתונים, זיי מיר מוחל. אדם הראשון פרעגט אים וואס האסטו געטון? וואס איז געבליבן? איך האב געטון תשובה, האט ער זיך געפאטשט אין פנים, קען תשובה טון? 130 יאר דריי איך זיך ארום, מ'קען תשובה טון? יא, מ'קען תשובה טון. אבער וואס האט ער געטון אדם הראשון גלייך מ'האט אים געפרעגט וואס האסטו געטון? מיין ווייב. מחיה, האט א ווייב, קען גלייך, מיין ווייב. די מדרש זאגט, פארוואס די אייבערשטער נישט באשאפן גלייך אדם און חווה? די אייבערשטער באשאפן די וועלט, אלץ איז געווען, יעדער איינער האט געהאט א פאר. פארוואס די אייבערשטער באשאפן קודם די מענטש אליין? ער האט זיך אזוי געבעטן, ער קען נישט, ער האט פרובירט שוין, ער דארף א זוג. אקעי, דא האסטו אים, האט ער געברענגט חווה. וואס האט די אייבערשטער באשאפן? אדם וחווה. זאגט די מדרש, האט די אייבערשטער געוואוסט אז ער וועט גלייך בועט זיין אין דעם, וועט זיך אפרעדן, האט ער געווארט ווילאנג דו וועסט עס בעטן, און יעצט וועל איך דיך עס געבן, מיט דעם אלעם רעדסטו דיך אפ. אזוי וואלט וואלט שאפן די וועלט אדם וחווה, איך דארף עס נישט. בעט עס, וויין פאר א שידוך, מיט א בחור, וואס דארף אים אזוי שווער אנקומען א שידוך? ווייל מ'וועט דיר גלייך געבן א שידוך, עס איז גלייך שטויסן, ער וויינט, איך דארף א שידוך, איך דארף א שידוך, איך דארף א שידוך, שוין דא האסטו א שידוך, מיין ווייב איז שולדיג. און דאס איז מרומז דא אין די מעשה, וויבאלד דארט איז געווען אויסגעגאסן צוויי סארטן שטויבן, משוגענע משוגענע שטויב און צדיקים שטויב, איז געווארן משוגענע צדיקים, קיצור דער רבי זאגט די גאנצע מעשה, זיי האבן זיך איינער דעם אנדערן אויסגעהארגעט, ביז דער וואס איז געווען הונגערדיג האט פארשטאנען אז ס'איז שוין קיינער נישט געבליבן נאר דער ראש פון די פון די פון די רויבערס, איז אראפגעגאנגען און האט אויסגעקערט די שטויב, און האט אויסגעגאסן נאר שטויב פון צדיקים. פארציילט דער רבי ווי ער איז אנגעקומען האט ער אנגעפאנגען קוויטשענען און שרייען, ער האט חרטה געהאט, און ער האט געשריגן ער טוט תשובה, און ער האט געטראפן איין מענטש דארט. דער דער הינקעדיגער וואס איז געזעצן אויפן בוים האט געזען ער האט חרטה איז אראפגעקומען פון בוים, ווי דער גזלן האט אים געזען האט ער אנגעפאנגען צו שרייען וויי איז מיר, אזאנס און אזאנס האב איך געטון, געב מיר א תשובה. האט ער אים געענטפערט אה דו ווילסט תשובה טון, איז קודם געב מיר צוריק די געלט וואס מ'האט גע'גנב'עט. דו ווילסט תשובה טון, דו שרייסט, דו רייסט קברים, א מענטש געוואלט ער ווערט א צדיק, ער לויפט ארום צו קברי צדיקים, קודם באצאל געלט וואס דו קומסט פאר מענטשן, ביסט א גנב וגזלן, ביסט דאך שולדיג געלט פאר מענטשן, האסט געבארגט געלט, האסט אנגעזעצט געלט, און האסט געמיינט וועסט מאכן א ביזנעס, דו דארפסט באצאלן פאר דעם און דעם מענטש, ווען דו זעסט א ארץ ישראל'דיגע איד קומט ארויס גיין נאך געלט דא פאר זיינע חובות, דאס איז נישט עפעס ווי מען מאכט אזא זלזול, אה דאס איז. ער איז א צדיק, ער וואלט ווען געקענט בלייבן טרינקען טיי אין ארץ ישראל און טרינקען קאווע און זאגן אין לי, אזוי ווי אסאך טוען. ער קומט ארויס, ער וויל באצאלן זיינע חובות, ער איז שולדיג פאר גמ"חן געלט, ער איז שולדיג פאר מענטשן געלט, דאס איז א צדיק, יא, א מענטש. כ'האב אנגעזעצט, וואס זאל איך טון? כ'בין שולדיג געלט. איך גיי ארום גיין פון הויז צו הויז, כ'וועל מאכן א צענער, א צוואנציגער, א הונדערטער, כ'וועל גיין באצאלן, דא האסטו צוביסלעך, איך גיי דיר באצאלן צוביסלעך, איך גיי דיר באצאלן די חוב וואס איך קום דיר. דו שרייסט, דו רייסט קברים, און ער שרייט, איך איך טו תשובה, אקעי, קודם געב מיר צוריק די געלט וואס דו האסט מיר צוגענומען. איז דאס די וואך פרשת משפטים זאגט מוהרא"ש וואס קומט משפטים נאך יתרו? מען שטייט נאך קבלת התורה און מען שטייט נאך אלע מדריגות, לאמיר זען ווי דו קומסט אויס מיט מענטשן, לאמיר זען ווי דו קומסט אויס מיט געלט, אדם ניכר בכיסו, לאמיר זען מיט דיין געלט, געב אכטונג. דער רבי האט געזאגט, ענדערש זאל א מענטש זיין שולדיג פאר זיך געלט, ווי איידער זיין שולדיג געלט פאר א צווייטן. לאמיר זאגן מיין הוט איז מיר צוקראכט, איך דארף יעצט קויפן א נייע הוט, ס'קאסט מיר הונדערט דאלער, 150 דאלער, וויפיל ס'קאסט. בארג מיר 150 דאלער. וואס הייסט בארג מיר 150 דאלער? ווי גייסטו עס באצאלן? איך האב שוין א גאנצע חשבון. פארן בארגן איז די מח זייער קלאר. ווייל אלע חשבונות שטימט. אבער נאכן בארגן עפעס מיס מיס מיסקאלקעלעישן. ס'שטימט עפעס נישט. פארן בארגן אלעס שטימט. קומט דאך יעצט טעקס ריטערן. און ס'קומט יעצט דאס. איך וועל מאכן דעם. אבער נאכן בארגן עפעס עפעס פארלוירן חשבונות. ס'שטימט שוין גארנישט. די טעקס ריטערן האב איך שוין צוגעזאגט פאר די פריערדיגע שמחה האב איך געבארגט געלט. דאס האב איך שוין צוגעזאגט פאר מיין לענדלער, און איך שלעפ שוין ארום מיט אים א יאר צייט, און איך האב שוין צוגעזאגט פאר אים, איך האב שוין צוגעזאגט פאר אים. איז נאך פרשת יתרו קומט פרשת משפטים, בכיסו, די זעלבע זאך מיט אינדערהיים, האסט געבעטן א שיעור שלום בית, יא? וואס איז געלט געמאכט? וואס איז געלט געמאכט? אוועקצולייגן? וואס איז געלט געמאכט? געלט איז געמאכט צו נוצן. געלט איז געמאכט צו נוצן. געלט איז נישט קיין עבודה זרה, איך לייג עס אוועק, דאס איז כאילו עס איז נישט דא. דאס לייג דא, עס איז נישט דא. דאס איז, דאס איז נישט דא. פיין, אז ס'איז דא געלט און מ'קען לעבן, פיין, לייגסט אוועק געלט. ווייסט וואסערע חשבונות דו האסט, דו ווילסט קויפן פאר דיין זון א דירה, און דו ווילסט קויפן דאס, דו ווילסט מאכן דאס. די ווייב דארף געלט, די ווייב דארף א קלינינג לעידי, די ווייב דארף א קלינינג לעידי. דו עסט מיר אויף מיין געלט, דו עסט מיר אויף מיין געלט. וואס איז געמאכט געווארן געלט? געלט איז געמאכט געווארן צו נוצן. דאנק דעם אייבערשטן האסט א געזונטע ווייב, און ברוך השם ס'דא קינדער, און יעצט דארף זי ליגן אויף דער ערד, א אידישע פרוי טאר נישט ליגן אויף דער ערד, ניין, טאר נישט ליגן אויף דער ערד. פארקערט, וואלט געדארפט זיין א, וואלסט געדארפט האבן א שלום בית פראבלעם אז דיין ווייב זאגט אז איך דארף נישט קיין קלינינג לעידיס, און דו זאלסט זאגן ניין, איך וויל דו זאלסט יא האבן. דאס זאל זיין דיין סכסוך, נישט זי זאל בעטן איך דארף נאך העלפ, און דו זאגסט איך האב נישט קיין געלט, און ס'קאסט מיר געלט, און דו בעטסט מיר געלט, און דו נעמסט מיר געלט, און גייט אריין אזא, אין אזא אנגעצויגנקייט, און קאסט מיר, און ס'קאסט מיר, וואס קאסט דיך? מוהרא"ש פלעגט מאכן חשבונות וויפיל קאסט דיך טרינקען שבת? א מחלה ביי אינגעלייט, דו מוזט קויפן ברוינפן און וויין יעדע שבת, וויפיל קאסט דיך טרינקען יעדע שבת? ס'איז נישט קיין זאך וואס דו קענסט נישט אנגיין, קענסט האבן א שיינע סעודה שבת, וויפיל קאסט דיך וויין? וויפיל קאסט דיך טרינקען? נו מאך א חשבון. וויפיל קאסט ציגרעטלעך? יעדע יאר אין אומאן, געדענקסט די דרשה? יעדע יאר. מאכט א חשבון, וויפיל קאסט ציגרעטלעך? נו, וויפיל קאסט עס? מוהרא"ש פלעגט פרעגן די פרייז, די פרייז איז שוין ארויף, נו. וויפיל קאסט? ווענדט זיך דו קויפסט ליגאל צו דו קויפסט אונטערן טיש, נו, וויפיל, לאמיר זאגן אונטערן טיש, וויפיל קאסט עס? יא א פרייז, נו. זיבעציג דאלער א קארטן, נו, קאסט דאך זיבעציג דאלער א וואך. יא, איך ווייס איך ווייס נישט וויפיל דו רייכערסט, שוין, זיבעציג דאלער א וואך. איז די געלט גיב פאר דיין ווייב, גיב די געלט פאר דיין ווייב, און נישט דו פארברענסט די געלט, דו געבסט די געלט פאר דיין ווייב און זי וועט האבן א, זי וועט האבן אביסל מער כח, דו מיינסט אז מיט א פרוי קען מען איבעררייסן די נערוון, איינמאל די נערוון ווערט איבערגעריסן, ווייסט ווער ס'גייט ליידן? דער נערוון מענטש ליידט נישט, ער איז דאך אין א אנדערע לאנד. ווען א מענטש נעבעך האט מיט די נערוון איז דאך בכלל נישט דא, שוטה אינו מרגיש, ווייסט ווער ס'ליידט? די מאן ליידט, די מאן שלעפט זיך יעצט ארום מיט איינער וואס לויפט אים נאך אין די גאסן, די מאן שלעפט זיך ארום ביי שמחות איינער וואס וואס ווער איז שולדיג אין דעם? ווער איז שולדיג אין דעם? דא דא א אינגערמאן וואס לויפט אויף הצלה קאלס דא אין בית מדרש, וועסט אים כאפן א שמועס מיט אים וועט ער דיר פארציילן וואס דא טוט זיך אפ נאר דא אין שטאט נעבעך, וואס דא טוט זיך אפ, און ער איז א שטארקע מענטש, און סתם אזוי ס'קומט אריין א הצלה קאל, שיקט מען א, איינער האט זיך צושניטן, מען שיקט א מתחיל, איינער וואס האט יעצט אנגעפאנגען, ער ווייסט נאכנישט, ער ווייסט נאכנישט וואס צו טון, ער קומט אן, ער לויפט, מען האט שוין דא צוויי קעיסעס, סיי איינער וואס האט געכאפט א שניט, און יעצט דער מעמבער אליינס חלש'ט אוועק, ער האט געזען אביסל בלוט, אבער נאכדעם איז דא, עס מוחל זיין, ס'הייסט EDP, איינער גייט ארויס, איינער נערוון קראכט, קען מען נישט שיקן א מתחיל, ווייל א מענטש וואס וואס ביי אים קראכט די נערוון, ער באקומט אזאנע כוחות, קען זיך שלאגן מיט אפאר מענטשן, רופט מען גיבורים. דא א אינגערמאן וואס לויפט שוין 11 יאר דא אין וויליאמסבורג צו 12 יאר, מען רופט אים אריין ווען ס'איז דא א מען שלאגט זיך מיט א מיט א מיט א מענטש, דו קענסט דיך נישט פארשטעלן וואס גייט וואס גייט אריבער אויף אידישע פרויען, יעדע וואך נאך א פרוי אריין אין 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 בית חולים, נאך א פרוי נאך א פרוי, וואס קומט עס? ער פרעגט מיך וואס קומט עס פון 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 אסאך קינדער? וואס עפעס פון אסאך קינדער? מען האט נישט מען האט נאכנישט אזוי אסאך קינדער ווי אמאל, אמאל האבן געהאט אסאך מער קינדער, וואס קומט עס? פון קליינע דירות? די דירות זענען נאך גרעסערע דירות ווי אמאליגע צייטן, וואס וואס קומט עס? עס קומט פון דעם אז די מאן רעכנט זיך נישט מיט די ווייב, בעט אים געב מיר א גוי'טע, פלעין געב מיר א קלינינג לעידי, קענסט נישט גלייבן אז מען דארף רעדן פון דעם, קענסט נישט גלייבן אז מען דארף רעדן פון דעם, וויאזוי ווייסטו וואס צו רעדן? וויאזוי ווייסטו וואס צו רעדן? אדער שטעלסט ארויף א דרשה אויף א האטליין און מענטשן קענען לאזן מעסעדזשעס און דו באקומסט לאמיר זאגן פון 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 הונדרעט מעסעדזשעס איז דא פופצן פרויען וואס זאגן אריין מען זאל אביסל מער רעדן פון דעם ענין. ס'איז א מורא'דיגע בושה פרויען זאלן לאזן מעסעדזשעס אויב מען קען מער רעדן פון דעם. האב איך געמיינט איך האב געהערט איין מעשה, האב איך אמאל גערעדט ביי א שיעור פון דעם, אז מען זאל געבן געלט פאר קלינינג לעידיס, אז מענטשן זאלן לאזן מעסעדזשעס מען זאל רעדן צו די אינגעלייט מער פון דעם, קענסטו גלייבן אז מענטשן זאלן זיין אזוי נידריג, וואס קאסט א גוי'טע א טאג? וואס קאסט א גוי'טע א טאג? פופציג דאלער, וואס קאסט נאך אפאר שעה, נאך אפאר שעה? וואס דיין ווייב זאל ליגן אויף דער ערד און וואשן פלארס ווען זי דארף זיין א מאמע פאר די קינדער, זי דארף זיין א ווייב פאר דיר, און זי דארף גיין איינקויפן, און זי דארף זיין א באקער, און זי דארף זיין א נערס, און זי דארף זיין א שלום מאכער, און וואס א פרוי דארף אלץ טון, אלץ אין איין פרוי, און דו קאסט מיר, דו קאסט מיר, דו קאסט מיר, וואש אליינס אויף, וואש אליינס אויף, צולייגער, וואש דו אויף, קריך דו אויף די פלאר, וואס איז דיין ווייב מחויב צו וואשן בית הכסא'ס? פארקערט, זאל דיין שלום בית סכסוך זיין, אז דו האלטסט אז ס'דארף זיין יעדן טאג כאטשיג פאר צוויי שעה איינער זאל דא העלפן, און זאגסט ניין עס פעלט נישט אויס, איינמאל א וואך איז מיר שוין גענוג. דאס איז פרשת משפטים, ס'קומט יעצט פרשת יתרו, ס'קומט קבלת התורה, ביסט געווארן פסקו זעמתן, ס'איז געווארן ממש אזא מדריגה פון קבלת התורה, יעצט פרשת משפטים, לאמיר זען ווי דו קומסט דיך אויס מיט מענטשן, לאמיר זען ווי דו קומסט דיך אויס אין שטוב, לאמיר זען ווי דו קומסט דיך אויס מיט דיינע קינדער. און מוהרא"ש האט אלע יארן געזאגט די זעלבע תורה. אפילו רש"י זאגט אז עין תחת עין און שן תחת שן און יד תחת יד מיינט נישט בפשטות, ס'מיינט אז מ'דארף באצאלן, אבער אין המקרא יוצא מידי פשוטו האט מוהרא"ש געזאגט, עין תחת עין אז מ'טשעפעט איינעם מיט די אויגן עסטו צוריק באקומען א שטראף אויף די אויגן, אז דו טשעפעסט איינעם מיט די ציינער עסטו צוריק באקומען פון די ציינער, אז דו טשעפעסט איינעם וואס דו טוסט פאר יענעם זאלסטו וויסן אז דער אייבערשטער באצאלט מידה כנגד מידה, און דאס הייבט זיך נישט אן נאר אינדרויסן, דאס הייבט זיך אן אין שטוב, ס'הייבט זיך אן מיט די ווייב, און די חז"ל זאגן א מענטש זאל זייער אכטונג געבן נישט צו טשעפענען א פרוי, פארוואס נישט טשעפענען די ווייב? פארוואס שטייט נישט לעולם יהא אישה זהיר מאונאת הבעל? די אינגעלייט שרייען דאך דו קענסט נישט מיין פרוי, דו ווילסט וויסן וואסערע פרוי איך האב? אבער למעשה פארוואס איז טאקע נישט דא א פארקערטע חז"ל לעולם יהא לעולם יהא אישה זהיר באונאת הבעל? למעשה שטייט פארקערט לעולם יהא אדם זהיר באונאת אשתו, א מענטש זאל אכטונג געבן נישט צו טשעפענען די ווייב, פארוואס? מפני שדמעתה מצויה, ווייל א פרוי וויינט שנעלער, און אז זי וועט וויינען. עסטו רחמנא לצלן באקומען א גרויסע עונש, די חז"ל פארציילן ביי די מעשה פון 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 שמואל, שמואל האט געהאט א מאמע, שמואל'ס מאמע חנה, חנה האט נישט געהאט קיין קינדער, פאר שמואל איז געבוירן זי האט נישט געהאט קיין קינדער, אלקנה האט געהאט צוויי ווייבער, חנה מיט פנינה. פנינה האט געהאט נאך א קינד, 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 צען קינדער, חנה האט נישט געהאט קיין קינדער. שטייט אין פסוק אז פנינה פלעגט טשעפענען חנה. ווי ביסטו היינט ארויסגעגאנגען עפעס קויפן שאפינג? וואס ביסטו היינט געגאנגען שאפינג? האסט איינגעקויפט עפעס א שיינע אוטפיט פאר דיין בעיבי? געטשעפעט. געטשעפעט. זאגן די חז"ל אז זי האט אינזין געהאט לשם שמים. ווייל זי האט געוואוסט אז ווען א מענטש וויינט קען ער פועל'ן ישועות. האט זי געטראכט, איך וויל דאך אז זי זאל האבן קינדער, איך וועל איר טשעפענען, אזוי וועט זי זיך גוט אויסוויינען, וועט זי האבן קינדער. ס'איז טאקע געלונגען. אבער די שטייט נאכדעם, פנינה, אלע קינדער פון פנינה זענען אויסגעשטארבן. און מיט דעם טייטשט די גר"א די וואכעדיגע סדרה זייער שיין די פסוק אם ענה תענה אותו כי אם צעק יצעק אלי שמוע אשמע צעקתו, וואס איז די כי אם צעק יצעק אלי? זאגט ער אם ענה תענה אותו, דו וועסט טשעפענען איינעם, אפילו מיטן חשבון כי אם צעק יצעק אלי, דו טשעפעסט אים ווייל דו ווילסט ער זאל שרייען, זאלסט וויסן אקעי, איך וועל טאקע הערן זיין שריי, ער וועט טאקע געהאלפן ווערן, אבער שמוע אשמע צעקתו, און די אייבערשטער זאל אפהיטן וואס שטייט ווייטער וחרה אפי, און וואס שטייט ווייטער ווי די תורה פירט אויס די פסוק, איז די וואך גייט פרשת משפטים נאך פרשת קבלת התורה, לאמיר זען א מענטש זאגט אז ער איז אויסגעארבעט, פסקו זעמתן, און ממש קבלת התורה די גרעסטע מאמענט, די גרעסטע צייט וואס איז געווען נאר אין די וועלט, מ'האט געווארט אז די וועלט, די אייבערשטער זאל געבן די תורה, יעצט לאמיר זען ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לאמיר זען ווי דו פירסט דיך אויף מיט מענטשן, לאמיר זען ווי דו פירסט דיך אויף מיט דיין ווייב, מ'טאר נישט טשעפענען, מ'טאר נישט טשעפענען א ווייב. א ווייב זאגט א ווארט דארף מען נישט צוריק זאגן, דארף נישט צוריק זאגן. געזאגט, נו, גיי אין א זייט, זאג רבונו של עולם זיי מיר מוחל אויף מיינע עבירות, איך ווייס ביי מיר אז איך האב געזינדיגט, זאל דאס זיין כפרת עוונות, יא אבער זי האט מיך אזוי משפיל געווען יעצט אין פארנט פון די קינדער, און זי האט געזאגט און זי האט מיך אפגעגעבן א גאנצע א גאנצע פסק אין באבנ'ס באבן. גארנישט ענטפערן, איז גיין אין די זייט און זאגן רבונו של עולם, איך דאנק דיך און איך לויב דיך אז איך בין מקורב געווארן צום הייליגן רעבן, און דער רבי זאגט, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק, וואס איז תשובה? דער אר"י הקדוש זאגט מען דארף פאסטן ווען א מענטש זינדיגט, א מענטש זינדיגט אין פגם הברית דארף ער פאסטן פ"ד תעניתים, נו, ווער האט כח צו פאסטן? ווער האט כח צו פאסטן? ס'איז פרי אבער האסט נישט דיין קאווע. די קאפ דרייט זיך שוין, מ'קען שוין נישט רעדן מיט אים, ממש מענטש איז שוין נישט ביי זיך, ווער האט כח צו פאסטן? כח צו פאסטן? נו וואס זאל מען טון? קומט דער רבי, א זיסער רבי, א געשמאקער רבי, א רבי א גרינגער רבי, גרינגע עצות וואס מ'קען עס נאכטון, מ'קען, יעדער קען עס טון, דער רבי זאגט, ווייסט וואס תשובה איז? איינער האט דיך עפעס געזאגט? ישמע בזיונו, ידום וישתוק. האסט געהערט עפעס א פסק אינדערהיים? האסט געכאפט עפעס א. די ווייב האט דיר געזאגט בא עפעס א עטיטוד, געשאסן א עטיטוד. מיר גייען אין א זייט, הייליגער באשעפער זיי מיר מוחל אויף מיינע עבירות, איך וויל זיין ערליך, איך וויל זיין גוט, וואס זאל איך טון, איך פאל אראפ נאכאמאל און נאכאמאל. געהערט א מורא'דיגע פשט דא פון א אינגערמאן, ווען מען לערנט דעם דף היומי יעדן טאג, מען לערנט דעם דף גמרא, אפילו פשוט'ע פשוט'ע מענטשן קענען מחדש זיין אזאנע שיינע חידושים, לאזט זיך נישט גלייבן. אונז האמיר געהאט אין די גמרא אז מ'טאר נישט זאגן ווי שיין זעט אויס דער גוי. ס'איז א לאו, מ'טאר נישט זאגן לא תחנם לא תתן להם חן. פרעגט די גמרא וואס הייסט לא תתן להם חן, א מעשה מיט מיט רבי עקיבא און מיט האסט א גמרא דא מיט רבי ישמעאל וואס זיי האבן יא געזען א עבודת כוכבים און זיי האבן זיך אנגערופן כמה נאה עבודת כוכבים זו, שוין ענטפערט די גמרא זיי האבן נישט געמיינט צו רימען דעם מענטש, זיי האבן געזאגט פארן אייבערשטן מה רבו מעשיך ה', פרעגט די גמרא וואס הייסט למעשה טאר מען דאך נישט קוקן אויף א פרוי, און ווי קומט ווי קומט דאס אז א צדיק זאל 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 קוקן, ענטפערט די גמרא ס'איז געווען קרן זווית, ס'טייטש נישט אז ער האט געזען פון פאראויס אז ס'קומט צו גיין איינער מ'דארף אראפלייגן די אויגן, קרן זווית, איך קום פון דא איך קום פון דא, אוי שוין געקוקט, רופט זיך אן א אינגערמאן, דאס קען דאך יעדער איינער זאגן פארן אייבערשטן, רבונו של עולם אלעס וואס איך טו איז קרן, די יצר הרע לייגט מיך אין א קארנער, די יצר הרע טשאוקט מיך אין א קארנער מיט די נסיונות וואס איך האב, איז נאך ערגער ווי א קרן זווית, מען לייגט מיך אריין אין א ספאט, וואס זאל איך טון, איך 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 פאל דורך, מורא'דיג ווי מען קען נעמען פון פון א גמרא, רבונו של עולם איך האב אויך די קרן זווית, וואס זאל איך טון, די יצר הרע שטופט מיך אין א קארנער, קארנערט מיך מיט מיין מיט מיט די נסיונות, טעקנאלעדזשי, מיט זאכן. איך בין געטשאוקט, אויך קרן זווית, איך קען זיך אויך, איך וויל זיך פארענטפערן פאר דיך רבונו של עולם. איז א מענטש כאפט א בזיון, בפרט אין שטוב, דארפסט נישט צוריק ענטפערן פאר א ווייב, ענטפערט מען נישט צוריק, אז צוריק ענטפערן, אזא ווארט, אזא ווארט, אזא ווארט, אזא ווארט, ביז ס'ווערט א סעפערעישן, און באלד וועסטו הערן אין בית מדרש, האסט געהערט, דער און דער האט זיך צוטיילט, וואס איז געווען דארט? נעה, דארט איז געווען, זאג דיר, דארט איז געווען, וואס נעה, די אלע נעה, דארט איז געווען, דארט איז געווען, אזוי ווי איבעראל, קליינע קינדערלעך, ער האט נישט געהאט קיין לימוד, און די ווייב האט אים עפעס געזאגט, און ער האט געמיינט ס'איז עק וועלט, ס'איז עק וועלט, ווייל אויפן גאס ווען ער מאכט ביזנעס, האט ער קיינמאל נישט געזען א פרוי בלאזט. אין רעסטוראנט ווען ער גייט עסן, אלץ זעט אויס זייער שיין, אלץ בליטשקעט. אינדערהיים, וואס פונקט איך דארף האבן א בלאזעדיגע? וואס פונקט איך דארף האבן איינער וואס שיסט עטיטוד? נא, די שכנים מיט די משפחות, מ'קוקט אזוי, אזוי, אזוי שיין און אזוי, קוקסט מיר אויס ווי איינער רופט זיך אן נאך סוכות. פארוואס נאר ביי מיר אין די סוכה גיסט זיך און דרייט זיך איבער אלע סוכות, ווייסט עס טוט זיך סוכות אזוי שיינע יום טוב, נאר ביי מיר גיסט זיך אויס, ביסט געווען ביי יענעם סוכה? דו ווייסט ביי יענעם גיסט זיך נישט, ביי יענעם פראסקעט מען נישט, ביי יענעם שרייט מען נישט, אבער אזוי איז א מענטש, אינדרויסן פששש. אזא שיינע וועלט, פארוואס טאקע האב איך געדארפט באקומען אזא בלאזעדיגע? פארוואס דארף איך באקומען אזא סארט בלאזעדיגע? וואס וואס האב איך געטון? איך האב שוין דעמאלטס געטראכט, און הייבט שוין אן צו דמיונ'ען, איי דעמאלטס אלס בחור האט דיך קיינער נישט געוואלט נעמען, געדענקסט נישט? געדענקסט נישט ווי דו האסט אויסגעקוקט אלס בחור? קיינער האט דיך נישט געוואלט נעמען, דאס איז דאך א מציאות! ס'איז א מציאות, ניין? ניין, קוק אן, איך האב א שיינע שאל, איך האב א שיינע סוועטער, כ'וואלט געקענט, וואלט געקענט טרעפן סאך בעסערס, און בכלל, אונז זעמיר בכלל נישט פון איין סארט מין וועג און איין סארט זאך, און ס'בויט זיך אים נארישקייט, נארישקייטן, ביז ער טרעפט א שלעכטע חבר, און די שלעכטע חבר זאגט אים, וואס האט דיך געהייסן טאקע ליידן זיבעציג יאר? איך וואלט דיר געראטן, לאז איר אפ. יא, און דער חבר, יעצט רעדט ער מיט דיר. אזוי ווי דו לאזט איר אפ און אזוי ווי דו גט'סט זיך, ווער קוקן אויף דיר? ווער וועט רעדן מיט דיר? וועסט קענען זינגען דעם ניגון איך בין איינער אליין, אוי מיין הארץ צעוויינט, איך בין איינער אליין, כ'האב נישט קיין היים, דאס וועסטו קענען זינגען א גאנצן טאג. ווי זענען אלע חברים וואס האבן דיר צוגערעדט פאראויס, מאך משוגע, גט זיך אפ, קיינער וועט שוין נישט קוקן אויף דיר דעמאלטס, וועסטו קענען זינגען איך בין איינער אליין, אוי מיין הארץ צעוויינט, איך בין איינער אליין, אה הלוואי וואלט איך געהאט שלום, איך מאך אזא שיינעם ניגון, וואלסט דאך געקענט זינגען. די אלע, דו טרעפסט א חבר וואס זאגט דיר אזעלכע ווערטער, נישט קיין חבר, וואס הייסט ער זאגט, נאר ביסט משוגע, זי בלאזט, וואס הייסט זי בלאזט? דו בלאזט נישט? איך פרעג דיך, דו בלאזט נישט? דו, יא, דו שטייסט אויף צופרי אויפן זעלבן מוט, 365 טעג אזוי ווי די זון, און שיינט יעדן טאג, דאס איז א מענטש, יעצט בין איך א גוטע מוט, און יעצט בין איך אביסל אראפגעפאלן, יעצט האב איך א שווערע טאג, און יעצט האב איך א גוטע טאג. און די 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 קונץ איז, זאגט דער רבי. ביום טוב. וואס זאגט דער רבי? ביום טוב, אין א גוטן טאג, היה בטוב, וביום רע, ראה. וואס הייסט ראה? זאגט דער רבי, זוך אויף, זוך אויף אין דיין שלעכטן טאג, זוך אויף עפעס גוט, זוך אויף עפעס א נקודה טובה, עפעס א שיינע זאך. דארף זייער אכטונג געבן, זייער אכטונג געבן, און בפרט אז מען קומט נאך אן צו א שלום בית מאכער, אדער מען קומט אן צו א שטיקל רבי אדער א שטיקל רב וואס ער וועט דיך עצה'נען אז דו זאלסט אפלאזן דיין שטוב, און דו האסט א שטוב מיט קינדער, זאלסטו וויסן דאס איז זייער זייער ביטער, זייער זייער ביטער. און פון דארט דארף מען זייער זייער אכטונג געבן און אנטלויפן פון אזא מענטש, איינער זאגט נא קודם ס'דא שלום בית מאך עס קודם, איך האב שוין א גוטע עקספיריענס, קודם צוטיילט מען עס, וואס הייסט קודם צוטיילט מען עס? און וואס וועט זיין נאכדעם? און וואס וועט זיין נאכדעם צוטיילן? דו וועסט רעדן צו מיך? איך קען קומען צו דיר אויף שבתים? איך קען קומען מיט מיין לאנדרי בעג צו דיר? וואס וואס דו גייסט קוקן אויף מיך? דו גייסט קערן אויף מיך? ניין, קודם פאר צוויי דריי חדשים טראכט גראד. יא, איי, זאג פאר דעם אינגערמאן בייג איין דעם קאפ, בייג איין דעם קאפ, מאך זיך זיס די לעבן, מאך זיך זיס, יא אבער איך האב א ווייב א לעמאן, א ביטערע, מיט לעמאן קען מען מאכן לעמאנעיד ווייסטו, מען קען, ניין ס'איז נישטא קיין שום גוטס אין זי, ממש געפערליך, זאג מיר אבער ווייסטו וואס איז נישט פאר דיך, פאר דיינע קינדער, האסט דאך א שטוב מיט קינדער, דו ווייסט וואסערע צער קינדער גייען אריבער ווען זיי זעען ווי די עלטערן קריגן זיך. דו קענסט דיך נישט פארשטעלן, איך זיץ דא אין ישיבה, און ס'קומט זעקס אזייגער, זעקס דרייסיג, און איך גריס די בחורים א גוטע נאכט, א גוטע נאכט, און א בחור פרעגט מיך, ראש ישיבה, וואס איז די שמייכל פון א גוטע נאכט, ווי, כ'מיין די ישיבה גייט איין, ווי זאל איך גיין, וואס איז די שמייכל? די גוט מארגן האב איך ליב, די גוטע נאכט, א גוטע נאכט, ווי, ווי, ווי זאל איך יעצט גיין, ס'איז פינף זעקס אזייגער, וואס זאל איך יעצט טון? קענסט מיר ארויסנעמען די שעות ביז, כ'האב גארנישט וואס צו טון אינדערהיים, א טויטע שטוב, א אויסגעלאשענע שטוב, מען קריגט זיך, מען הרג'עט זיך, מען רצח'עט זיך, מען בייסט זיך, כ'האב נישט וואס צו טון, הלוואי ווען איך קען ארויסנעמען די שעות און ערגעץ טרעפן, אהיימקומען נאר צו א בעט און אויפשטיין און אנטלויפן. גוטע נאכט, א גוטע נאכט, וואס פאר גוטע נאכט? וואו זאל איך גיין? וואו זאל איך גיין? ווייסט קינדער ליידן צאם, מוהרא"ש האט אלץ געזאגט פארוואס? ס'איז די לעצטע רש"י פון פאריגע וואכעדיגע סדרה. פארוואס? וואס די מזבח? ס'שטייט ווען א מענטש גט זיך, ווען א מענטש גט זיך, וואס וויינט? די מזבח. פארוואס וויינט נישט די מנורה? וואס עפעס די מזבח וויינט? פארוואס וויינט נישט די ארון? ס'איז דאך א הייליגע כלים אין די אוהל מועד, וואס עפעס די מזבח וויינט? פארוואס די מזבח וויינט? וואס? מוהרא"ש זאגט א מורא'דיגע זאך, ווייל די מזבח זאגט וואס פעלט אויס זיך צו גט'ן, מען שעכט שוין גענוג קרבנות אויף מיר, מען שעכט שוין גענוג קרבנות אויף מיר, וואס זאלן וואס זאלן די קינדער יעצט גיין טון? וואס ווייל א שלעכטע חבר אין בית מדרש האט ער געזאגט אה לאז איר אפ, זי לאזט דיך נישט ארויסקומען מיט מיר, וואס הייסט לאזט דיך נישט ארויסקומען מיט מיר, וואס האט זי וואס וואס האסטו צו טון אינדרויסן ביינאכט מיט חברים? מיר זעהן מיר לערנען דעם דעם דף גמרא, אין דעם מארגענדיגן דף וועסטו זעהן א א א א גוי ביי אים איז מער חשוב א בהמה ווי די אייגענע ווייב. יא, שטייט בהמת ישראל וואס מיינט ביידע, ביי אים איז א גוי וואס דארף איך די ווייב, די ווייב איז מיר די לעצטע זאך. אבער א איד, א איד זאגט מיר וואס דארף איך מיין ווייב, מיין ווייב איז א איבעריגע זאך פאר מיר, ער האט נאר איין דאגה, וואס זאג איך איר היינט א תירוץ? נעכטן איז מיר געלונגען, נעכטן איז געווען א דינער, איך האב געקענט זאגן איך גיי צום דינער. איבערמארגן איז דא א גרויסע, א גרויסע צאמקום, עפעס א עצרת, איך בין שוין געקאווערט אויף מארגן, אוודאי זי וועט מיך הנאה האבן, אז זי זעט לעצטנס טאקע א השתנות אויף מיר, אז איך האלט מיט די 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 עצרת'ן, מיט די דינערסן, טענערסן און דינערסן, איך האב א אנדערע עצרת ערגעץ, אייבערשטער זאל אפהיטן, ער באהאלט זיך מיט שמוץ. אבער וואס וואס זאג איך איר היינט נאכט? וואס זאג איך איר היינט נאכט? דאס איז א גאנצע דאגה פון א מענטש, וויאזוי קען איך מיט איר ארומשפילן? וואס קען איך ארומדרייען? זאג מיר, וואס ביסט משוגע געווארן? דער גוי, ביי אים איז חשוב'ער, שאני עובד כוכבים, ווייל די בהמה איז אים חשוב'ער ווי די ווייב. וואס וועסטו האבן פון דיינע חברים? דיינע חברים וועלן דיר העלפן? די חברים וועם דו צורייסט דיך, די איין טאג, אייבערשטער זאל אפהיטן, וועסטו שוין זען וואס דער חבר וועט דיך טון, דיך אומגליקליך מאכן. דער חבר וואס דו טראכסט, יא, פרעג נישט, אונז האמיר א לעבן, אונז מאך מיר א לעבן, אונז ממש, אונז האמיר אזא, אזא שיינע צייטן. וועסט זען, איין טאג גייט זיך עס אויסדרייען און דער חבר וועט דיך אומגליקליך מאכן. פארוואס זאלסטו נישט אהיים גיין צו די ווייב ענדערשער? דאס איז די פרשת משפטים. האסט געענדיגט מיין פרשת יתרו, האסט געענדיגט קבלת התורה, יעצט לאמיר זען וויאזוי פירסט דיך אויף בין אדם לחבירו, און ווען ס'קומט צו בין אדם לחבירו, וויאזוי פירסט דיך אויף אין שטוב. דאס לערנט אונז די הייליגע רבי, דאס האט אונז מוהרא"ש געלערנט אלע יארן, נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, א ערליכע איד איז מקפיד אויף שלום בית, א ערליכע איד געבט אכטונג וויאזוי ער פירט זיך אין שטוב, א ערליכע איד האלט קאפ איין זאך, איך גיי מיך מיט מיין ווייב נישט קריגן, דער רבי זאגט אז די יצר הרע עט אלעס טון אין די וועלט נאר צו מאכן א שטיקעלע ריס צווישן מאן און ווייב, דעמאלטס איז ער מסודר, דעמאלטס האט ער דעם אינגערמאן און די ווייב שוין אין זיין טאש און און ער ווארפט זיי אראפ נאכדעם רחמנא לצלן אין עבירות, אזוי איז עס, א מענטש אליינס, א מענטש האט נישט חתונה, א מענטש האט נישט, א מענטש איז נישט צוזאמען מיט די ווייב, א פלג גוף רוהט נישט די שכינה ביי אים. איז נישט דא די אייבערשטער, און אז די אייבערשטער איז נישט דא דארט קומט א צווייטע זאך אריין אין שטוב, קומט די סמך מם אריין אין שטוב. איז א ערליכע איד האלט קאפ אויף דעם א גאנץ לעבן, איך גיי אכטונג געבן אויף מיין שלום בית, מיין שטוב איז מיר די חשוב'סטע זאך, מיין שטוב איז מיר די ערשטע זאך, פאר מיינע חברים, פאר מיינע חברים, פיין, מהיכי תיתי, איך קום אין בית מדרש, וואס טוט זיך, וואס מאכסטו, אהער, אהין, מזל טוב, א שמחה, א לחיים, א תיקון, הערינג, קיכל, פיין, זייער פיין, אבער יעצט איך דארף אהיים גיין, אז די ווייב איז איבערגעשטרענגט, איך איים סארי, איך מוז אהיים גיין, איך וויל העלפן אינדערהיים, העלפן אינדערהיים. און מענטשן זוכן אלץ עבודות וואס מען קען עס אנכאפן, וואס איז מען טוט פאר שובבים, איך קען עפעס, איך קען מיך אליינס זאגן, וואס האב איך געטון, איך האב געטון עפעס א אבנארמאלע זאך. אבער סתם אויסקערן אין שטוב, דאס איז עפעס עבודת השובבים? אדער העלפן ביי היינט באדן די קינדער, דאס איז עפעס עבודת השובבים? אדער טוישן די קינדער, טשעינדזשן די קינדער, מיין ווייב פילט נישט אזוי גוט, ער לויפט ארויס, ער איז א חסד וואלונטיר, ער לויפט ארויס, ער האט חסד אינדרויסן, טו חסד אינדערהיים, דאס איז מיט די ווייב, און נאכדעם מיט די קינדער, מ'דארף זייער אכטונג געבן וויאזוי מ'רעדט צו קינדער, ממה נפשך. האסט א קינד וואס איז אביסל שוואכער פון די אנדערע קינדער, וואס שרייסטו אויף אים? וואס שרייסטו? ווייסט אינדערהיים האט מען נישט געוואוסט אז ס'דא א זאך ווי א מענטש איז דיסעיבלד, ווען א מענטש האט נישט פארשטאנען קיין לערנען האט מען געראצחעט שטיקער אין אים. אזוי איז געווען אמאל, א טאטע האט געהאט א שטוב מיט קינדער האט נישט געוואוסט אז דער קינד איז נישט דא. היינט איז עס וויאזוי הייסט עס אטיסטיק, יא? מ'האט נישט געוואוסט, נאך נישט געווען מענטשן וואס זאלן פעסטשטעלן אז ס'דא א זאך ווי אטיסטיק, ער שווערט. מ'האט גענומען א צווייג, געראצחעט שטיקער, זעץ זיך לערנען. מ'האט אויסגעפונען ביי די דרייסיג פערציג יאר אז דער מענטש שוועבט ערגעץ אין א אין א אנדערע אין א אנדערע וועלט. איז ממה נפשך, האסטו א קינד וואס איז נישט אזוי געבאקן ווי דו רופסט עס אן און אזוי, דארפסט דאך מער אכטונג געבן אויף אים, נישט קענסט אים קלאפן און קלאפן אין קאפ, נו גיי שוין, נו גיי שוין מיט דיינע מעשות, נו גיי שוין מיט דיינע מעשות. דער רבי זאגט אין ספר המידות, מוהרא"ש האט עס געהאלטן אין איין חזר'ן. הבנים שוטים כשאביהן כעסן. קינדער ווערן שוטים ווען דער טאטע איז א כעסן. וואס וואס ר' נתן שרייבט אין הקדמה פון ספר המידות אז די גאנצע ספר המידות טאקע מען קען טרעפן מקורות פון דעם און און פון חזל אבער דאס איז השגות וואס דער רבי האט משיג געווען. אבער מוהרא"ש האט דאס אלץ מסביר געווען זאל מען עס פארשטיין. הבנים שוטים כשאביהן כעסן, וואס האט איינס מיטן צווייטן? אבער בדרך כלל קליינע קינדער האבן טויזענט קשיות צו פרעגן, טויזענט קשיות צו פרעגן, טאטי פארוואס איז דאס אזוי? פארוואס דארף דאס זיין דא? א קינד פרעגט עס. פסח ביינאכט פרעגט מען קשיות. איז דא א ווערטל וואס א טאטע איז אזוי צוגעוואוינט א גאנץ יאר שרייט ער פסח ביינאכט פרעגט מען קשיות, אז די קינד שטעלט זיך אויף פסח ביינאכט פרעגן מה נשתנה, שרייט ער פסח ביינאכט פרעגט מען קשיות. עס איז פסח ביינאכט יעצט, לאמיך שוין פרעגן, ענטפער מיר שוין יעצט, ענטפער מיר פסח ביי, פסח ביינאכט פרעגט מען קשיות, ער ווייסט אליינס נישט ווער, ווייסט ווייל מיר טרינקען טיי, עס וועט זיין הייס, מען וועט עס נישט קענען אויפהייבן, אזוי איז דא א הענטל. טאטי פארוואס קינדער, ווייסט דו האסט קינדער קליינע קינדער, א אינטערעסאנטע, א טאטע וואס ענטפערט נישט, וואס געשעט מיט די קינדער? בלייבן זיי פארקנאקט, ווייסן נישט גארנישט. א טאטע ענטפערט זיי יעדע שאלה'לע, און ער ענטפערט זיי אזוי, און ער ענטפערט זיי אזוי, און ער שמועסט אזוי, און ער שמועסט אזוי. דער רבי זאגט אין ספר המידות, סגולה לבנים שיקטין עצמו. ער זאל זיך, ער זאל זיך קליין האלטן. סגולה לבנים. רבי זאגט א סגולה איז א סגולה, אבער מוהרא"ש איז אלץ סגולה לבנים חלק שני, אות ב', סגולה לבנים להקטין את עצמו. Okay, קען זאגן אסאך פשטים, אזא פשט, נאר ס'איז פשוט. א מענטש, ס'פאסט אים צו שפילן מיט די קינדער, ס'פאסט אים צו רעדן מיט די קינדער, ס'פאסט אים צו אויסהערן די קינדער'ס חכמה'לעך. אה, גיי שוין, גיי שוין, גיי שוין. נו, טו דיך שוין אן און גיי שוין. ער שטופט אוועק, ער שטופט אוועק א גאנצע טאג, ער שטופט אוועק א גאנצע טאג, ווייל ער האט וויכטיגע ביזנעס, וויכטיגע זאכן צו טון, בפרט היינט מיט social media, א מענטש איז דאך אזוי פארנומען א גאנצן טאג, איז ווען דו דארפסט האבן דיין phone פאר ביזנעס, דאס איז דאך איין זאך, דארף האבן א phone פאר ביזנעס, דאס איז מיין פאסט קעסטל, דאס איז מיין באנק account, דאס איז מיין וועג ווי איך ווי איך רעד מיט מענטשן, יא אבער וואס איז social media? וואס דארפסטו social media? וואס וואס דארפסטו follow ען אים? וואס דארפסטו follow ען אים? וואס דארפסטו אים קוקן? יא וואס הייסט וואס איך דארף אים follow ען? אז איך וועל אים like ן וועט ער מיך like ן. רעד צו דיינע קינדער, שמועס מיט דיינע קינדער, נאך אביסעלע די קינדער וואקסן אויף, און די קינדער וועלן זיך זוכן אנדערע וואס זאלן זיי פארענטפערן זייערע קשיות. אז די קינדער, דו וועסט אויסהערן די קינדער, און די קינדער רעדן צו דיר, און וועסט זיי מחנך זיין, זיי זאלן אויפוואקסן שיין. ווער רעדט נאך פארשעמען קינדער? ווי מעג מען פארשעמען א קינד? דער רבי זאגט ורב מי שאין מרחם על בניו בידוע שאין לו שכל בקדושה, ווער ס'האט נישט קיין רחמנות אויף זיינע קינדער איז א סימן אז ער האט נישט קיין שכל. אין לו שכל בקדושה, האט נישט קיין שכל, קען זיין האט שכל א וועלטליכע שכל, האט שכל וויאזוי צו רעדן מיט מענטשן, דו האסט נישט קיין שכל, לאמיר זאגן דו ווילסט פועל'ן ביי דיין קינד אז דיין קינד זאל זיין דאר. האסט א גרויסע זון ער דארף גיין שידוכים, קיינער וויל נישט דעם שידוך, א גרויסע בחור, נו א פעשע בחור, א פולע בחור, איך האב א טאכטער, וואס זאל איך טון, זי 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 איז נישט דא, עס וועט נישט גיין, וויאזוי וויאזוי קען מען מאכן אז א טאכטער זאל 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 אפפאלן, פון דעם וואס דו שרייען גראבער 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 גראבער, מורא'דיגע מורא'דיגע. מורא'דיגע מורא'דיגע רשעות! מורא'דיגע רשעות! אין ישיבה איינער וועט שרייען אויף מיר גראב וועל איך אוועק גיין פון אים, איך וועל זוכן איינער וואס וועט רחמנות האבן אויף מיר. אין school איינער וועט שרייען אויף מיר גראב וועל איך זוכן א מיידל וואס אויך עפעס אזא א נעבעכדיג מיידל קען זיך נישט צוזאם נעמען אזוי שיין זאל מען מאכן צוזאמען צוזאמען האבן, אבער ווי קען איך אוועק גיין אז אין שטוב רודפ'ט מען מיך? קינדער זאגן, קינדער זאגן, וואס זאל איך טון אין שטוב רודפ'ט מען מיך? און נאכדעם איז א וואונדער אז קינדער ווילן נישט האבן קיין שייכות מיט די עלטערן, און נאכדעם איז א וואונדער אז קינדער האבן חתונה און זיי ווילן נישט וויסן פון קיין, זיי ווילן נישט וויסן, לאז מיך אפ, לאז מיך אפ מיין טאטע מאמע, ס'איז גיהנום פאר מיך, trauma, יעדע מאל איך טראכט פון מיין טאטע מאמע, trauma, ס'קומט מיר ארויף אלטע זאכן, איך האב מיך געריסן און געשלאגן און פארשעמט. אזוי רעדט מען צו קינדער? און חוץ פון דעם וואס איז נישט קיין שכל'דיגע זאך, וואס איז די זאך פון פון אז א מענטש איז גראב? אדער די immune system ארבעט אים נישט, העלף אים, אזוי ווי א קינד האט צובראכן די פיס, און ער שלעפט זיך נאך, נו קום שוין, נו קום שוין, נו הייב זיך אן ווארטן אויף דיר. א טאטע שרייט אזוי פאר א קינד וואס איז צובראכן די פיס, א רוצח! דער קינד קען נישט walk ן. דו ווילסט ווארטן אויף אים? נו. גיי שוין, וואס הייסט גיי שוין, ער קען נישט walk ן. וואס פארשטייט א מענטש? איך זע אינדרויסן די בראך, דארף איך פארשטיין, דארף איך פארשטיין ער קען נישט walk ן. און ווען דער מענטש איז נישט געזונט? אדער לאמיר זאגן, אה, ס'איז א געזונטע מיידל, ס'איז א געזונטע יונגל, ער איז depressed, ער זיצט ביים שיסל, ביים טאפ, ער גייט נישט אוועק פון טאפ, ער לאזט נישט אפ דעם טאפ. און מיט דעם וועט דיר שרייען, זיך צוריק לויפן צום טאפ. ווייל אז א מענטש איז depressed, לויפט ער צו, א מענטש זעצט זיך אוועק עסן, וואס זאל איך טון? כ'האב נישט וואס צו עסן, כ'גיי נעמען א חבר די עסן. ער עסט, ער עסט, ער עסט, ער האט נישט וואס צו עסן, ער קען נישט אויפהערן. מאך פרייליך. פארקערט, מאך פרייליך. אבער למעשה, מ'דארף זיך care נעמען. קענסט רעדן שיין, קענסט רעדן שיין. קענסט נעמען א זייט, קודם כל נישט אין פארנט, זיצט א גאנצע משפחה, מען טיילט אויס ice cream, דו באקומסט נישט, דו ביסט די גראבער. דאס איז דאך רשעות, דאס איז דאך רציחה, ווי מעג מען דאס טון פאר קינדער, דאס איז דאך א, עס פאסט מיר אפילו נישט צו רעדן פון דעם. אבער אז מענטשן זאגן אז דאס טוט מען, דארף מען רעדן פון דעם. מען טיילט אויס עפעס א גוטן supper, היינט עסט מען french fries מיט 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 franks, אה, דו באקומסט נישט, דו. ניין, זאג עס אין די זייט, מאך איר חשוב'ער, דו וועסט באלד ארויסקומען מיט מיר אין א רעסטוראנט צום עסן געזונטע עסן. פאשט עס אן אין פארנט פון די קינדער, ביסט משוגע געווארן? מי שאין לו רחמנות על בניו בידוע שאין לו שכל, אזוי רעדט מען צו קינדער? אזוי שרייט מען אויף קינדער און די קינדער זאלן נאך וועלן זיין אידן, און די קינדער זאלן נאך וועלן האבן א געפיל צו טאטע מאמע, אוודאי זוכן זיי חברים, און ווער דרייט זיך אויפן גאס? א אנדערע צובראכענע מיט א אנדערע צובראכענע, און זיי ווערן געקניפט און געבינדן, אסאך מאל טראכט מען וואס איז געשען, עפעס א רוח שטות אריין אינעם קינד? מיט אים text זיך, מיט אים שרייבסט דיך, פון אזא קלוג קינד, אונז האבן אזא שיינע משפחה, האט זיך געטראפן עפעס א נאר פון די גאס, דער נאר איז אים צום הארצן, ווייל דער נאר, דער נאר לאכט נישט פון אים, און איך לאך נישט פון אים, קיינער, קיינער וועט נישט קענען צוטיילן די חברות'שאפט, קומט נאך צו א דריטער וחוט המשולש, און זיי מאכן זיך א group, און ממש וואס, קומסט דאך, ביסט דאך א בן מלך. דו ביסט דאך א בן השפחה. יא, אבער מיר נישט גוט אינדערהיים. מיר נישט גוט, מען האט מיך פארשעמט אינדערהיים. אדער א מלמד וואס איז אהיים, האסט פארגעסן צו ברענגען א פענסיל. זאג מיר, איך פארגעס אויך זאכן, אסאך מאל איינער בעט מיך אין ישיבה געדענק צו ברענגען מארגן, יא יא, די מאמע שיקט מיך א טעקסט מעסעדזש צופרי, איך וועל עס גלייך ברענגען. איך קום אן זאג איך אוי, זיי מיר מוחל. וואס איז? אפשר דארף איך אויך נעמען פילן, איך ווייס נישט. איך האב פארגעסן, נישטא אזא זאך ווי פארגעסן. איך האב פארגעסן, נו. אהיים. ווי זאל איך אהיים גיין? איך האב נישט וואו צו גיין, זיי האבן מיך געגעבן נאך מער מכות. א מענטש טראכט נישט פאר ער זאגט עפעס, פאר ער שיקט ארויס איינעם, פאר ער קנס'עט איינעם. אדער דארף מען קנס'ענען קינדער, אז א קינד איז נישט קיין דרך ארץ'דיג קינד, דארף מען וויסן רעדן מיטן קינד, מען געבט אים א קליינע קנס, שטייטעלעך, אבער. א מענטש טראכט נישט, נו, נאכדעם וואס ווילסטו נאך, אז דער קינד זאל אויסוואקסן און דער קינד זאל נאך וועלן זיין א איד? מען קען נישט פארשטיין ממש די היינטיגע יוגנט, ממש מען קען נישט פארשטיין, וואס קענסט נישט פארשטיין? האסט נישט קיין געדולד צו דיינע קינדער, דו רעדסט מיט דיינע קינדער? דו רעדסט מיט דיינע קינדער? קליינע קינדער, דיינע קליינע קינדער. איינער פרעגט וואס זאל איך טון, אבות ובנים איז נאר איין שעה, איך האב פינף יונגלעך, וואס טו איך? אפשר קענסטו מיר מאכן סדר? געקומען א בריוו, איך ווייס נישט גארנישט, איך הער די דרשות, זאג מיר די, זאג מיר די, איך ווייס נישט גארנישט פון חינוך. זאג איך, איך וואלט דיר געזאגט הייב אן פון אונטן אויף ארויף. הייב אן פון אונטן אויף ארויף. איך ווייס עס איז בא'טעמ'טער צו רעדן מיטן קינד ט' יונגל ווייל ווייל דארט איז שוין דא וואס צו רעדן מיט די יונגע הנה הנה אט הנה הנה אט. ממש מ'פילט מ'גייט ארויס פון די כלים, די קליינע קינדער זיי ווייסן נישט וואס, און ווער גערעדט צו וועם? כ'ווייס נישט, דבר השם די אייבערשטער גייט אל משה צו משה לאמור, און ווער גערעדט צו וועם? כ'ווייס נישט. נו גיי שוין, נו גיי שוין, דאס איז א נו גיי שוין, א לחש, נו גיי שוין. און די עלטערע, ניין, זיץ מיט דיין יונגערע, באלד וועסטו וועסט איבערבלייבן צייט, וועסטו גיין אויך מיט די עלטערע, די עלטערע. ווי יונגער די קינדער איז אלץ מיט זיי דארף מען זיך מער אפגעבן, מיט זיי געבן מער, אזוי ווי דאס ווען א טאטע האט א שטוב מיט קינדער, איין קינד איז אביסל שוואכער, וועם דארף ער אפגעבן די מערסטע צייט? דער מלמד רופט דיך אהיים, מען רופט דיך אהיים פון חדר, האסט קינדער מצוינים, למדנים, באמבעס! דער קינד ער האלט נישט מיט, וועם גייסטו דיך יעצט אפגעבן? נאר מיט דעם קינד, ניין? נו, פון ווען זאל איך מיך אפגעבן? איך האב קוים צייט. איך זאל דאך אויפשטיין גאר פרי און גיין מיט אים אין בית מדרש לערנען אביסל און אים העלפן און רעדן מיט אים שיין. אדער א טאטע פרעגט אויך א בריוו, וואס זאל איך טון? איך פארשטיי נישט קיין גמרא. אינטערעסאנטע בריוון קומען אן, איך פארשטיי נישט קיין גמרא. ווי קען איך לערנען מיט מיינע קינדער אבות ובנים? נו, דו מיינסט אז דו מוזט לערנען מיט אים גמרא? קוק וואס מוהרא"ש שרייבט אין אוצר חינוך הילדים, און מוהרא"ש האט א גאנצע קונטרס אבות ובנים. מוהרא"ש שרייבט דארט אויך די גאנצע ענין, אז אפילו א טאטע וואס קען נישט קיין צורת האותיות, ער איז א שוסטער, א חייט, א סנדלר, זאל ער זיצן אבות ובנים מיט די קינדער, שמועסן מיט זיי פרשה פון צדיקים, זיי אויסהערן, קינדער, זיי גייט נישט אן צו די טאטע איז א דיין, צו די טאטע איז א ראש ישיבה, צו די טאטע קען גמרא, צו די טאטע איז א שוסטער, זיי הערן אויס דעם טאטן יעדע ווארט וואס די טאטע זאגט. דו קענסט נישט קיין גמרא, זיץ מיט דיינע קינדער און פארצייל זיי א מעשה, פרעג אים אויס וואס טוט זיך אין חדר, אינטערעסיר דיך. איז דער גוי, ביי אים איז חשוב'ער זיין בהמה מער ווי די ווי זיין הויז, ווי זיין ווייב, זאגט די גמרא, זאלסטו קוקן וועסט לערנען מארגן דעם דף. אבער א איד, וואס איז מיר די חשוב'סטע זאך אין מיין שטוב, מיין בהמה וויל איך גיין, גיין צו מיינע חברים וויל איך גיין, צו נארישקייטן, צו נייעסן, זאכן וואס איז דברים של מה בכך, ס'בלייבט נישט איבער. דו ווייסט, זאג מיר, וואס האסטו פון די שמועס פון דריי יאר צוריק? וואס האסטו פון דיין חבר פון דיין בעסטע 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 חבר האסט דיך צוריסן פון אים האסט דיך דעמאלטס יענעם דעם געדענקסט יענע וואך האסט זיך צוקריגט מיט דיין ווייב וועגן אים ווייל האסט געדארפט מיט אים העלפן עפעס אבער ער קערט אויף דיך ער קען דיך ער קוקט אויף דיך מיט דעם סטיקסטו מיט דעם האסטו מיט דיינע קינדער מיט דיין ווייב דאס איז פשוטע שכל וואס דער צדיק לערנט אויס וואס דער רבי לערנט אונז אויס מוהרא"ש האט גערעדט פופציג יאר נאכאמאל און נאכאמאל פון דעם גיי אהיים. געווען אין ארץ ישראל, האב איך געגעבן א שיעור אין צפת, שוין. האב איך גערעדט דאס צו זיי זאלן נישט זיצן אין בית מדרש און שמועסן שטותים הבלים, בפרט אין ברסלב, וואו, דארט איז דא פאליטיק פון ווען דו ווילסט ביז ווען דו ווילסט, יעדן טאג נייעס מיט נייעס מיט נייעס. רופט זיך אן א אינגערמאן, זייער זייער א שיינע דרשה צו רעדן, זאגט ער, אבער ס'איז נישט אינטערעסאנט אינדערהיים. כ'האב הנאה געהאט, א מענטש פרעגט אריין, אינדערהיים איז נישט אינטערעסאנט? א חשוב'ע אינגערמאן. אינדערהיים איז נישט אינטערעסאנט, די חברים איז אינטערעסאנט! זאג איך זייער גוט, וועגן דעם זעמיר דא ביים רעבן, מאך זיך א שיעור אין רעבנ'ס ספרים, פאלג די רעבע'ס עצות, גיי אביסל התבודדות, עסטו אנהייבן אביסל באקומען ישוב הדעת, ווייסט די ערשטע סעקונדע טאקע ווען ווען איך בין אנגעקומען אין היכל הקודש, מוהרא"ש פלעגט רעדן די דרשות. כ'האב געטראכט דאס איז א זאך וואס איך גיי קיינמאל נישט קענען פועל'ן ביי מיר, דאס הייסט אפלאזן מענטשן, רעדן מענטשן, ס'איז א געשמאקע זאך, מען רעדט, ס'טוט זיך, מיט די נייעס, איך האב אזוי ארויס די נייעס, דעמאלטס איז געווען נייעס, ווייל היינט איז נאך אויך דא נייעס. נאך מיין חתונה איז געווען נייעס דא, פרעג נישט, האט זיך געעפנט א עירוב דא אין וויליאמסבורג, ס'איז געווען א א פרשה מיט א גיורת, ס'איז געווען פרשה מיט האטקאפ, ס'איז געווען פרשה מיט שייטלען, ס'איז געווען פרשה מיט ווערים, ס'איז געווען וואס צו רעדן שעות אויף שעות, און מוהרא"ש פלעגט רעדן, גיי אהיים, גיי אהיים, איך טראכט זיך וואס? וואס זאל איך רעדן אינדערהיים? אבער אז מען קומט נאכאמאל צו א שיעור און נאכאמאל צו א שיעור און נאכאמאל צו א שיעור, מען הייבט אן פאלגן, מען הייבט אן זאגן משניות, מען הייבט אן זאגן גמרא, מען הייבט אן לערנען, און עס הייבט זיך אן צו זעצן די קאפ, און מען הייבט אן זען, יא, דער צדיק איז גערעכט. איך ווייס נישט, היינט איז נאך דא נייעס, דעמאלטס איז געווען נייעס, היינט איז אויך דא נייעס, וואס איז דא, וואס קען מען שוין רעדן היינט? וואס איז דא צו רעדן? וואס האסטו היינט? א ווייב און קינדער? ניין, גיי אהיים, רעד מיט דיין ווייב, רעד מיט דיינע קינדער. איז דאס איז די פרשת משפטים, מען האט יעצט מקבל געווען די תורה פרשת יתרו, מען שטייט ביים בארג סיני, און פסקה זעמתן, יעצט לאמיר זען ווי דו קומסט דיך אויס מיט מענטשן, פרשת משפטים, דאס איז די ערשטע זאך, עס הייבט זיך אן אין שטוב, און ס'הייבט זיך אן אין מיט די קינדער, און נאכדעם מיט די שכנים, און נאכדעם מיט חברים, איינער האט דיך עפעס געזאגט, נישט געפערליך, מוזט נישט ענטפערן, ס'וועט גארנישט געשען, איינער האט מתפוצץ געווען אויף דיך, איינער האט זיך צושריגן אויף דיר אין בית מדרש, מוז נישט ענטפערן, מוז נישט ענטפערן, רבונו של עולם, זיי מיר מוחל, נעם עס אן אנשטאטס א פאסט טאג, מען זאגט אין די יהי רצון. מען זאגט אין די יהי רצון ביי מנחה, די וואס פאסטן שובבים. געווען יעצט אין מירון ביי באבע'ס הקמת המצבה, און ביי מיין זיידע אין די משפחה מאכט מען א גאנצע זאך יעדע שובבים, מען פאסט דאנערשטאג, מען מאכט א עננו הגדול פון רש"ש, שוין איך האב מיטגעהאלטן, איך האב מיטגעדאווענט אבער עס איז געקומען צו די יהי רצון, איך האב נישט געפאסט, איך האב נישט קיין כח צו פאסטן. רבונו של עולם גלוי וידוע לפניך בזמן שבית המקדש היה קיים, מענטש האט געברענגט א קרבן, וואס האט מען געברענגט פונעם קרבן? די די חלב מיטן בלוט, יעצט האב איך שוין נישט גארנישט, יהי רצון מלפניך שיהא מיעוט חלבי ודמי שנתמעט היום, שטייט נישט דא גארנישט אין די יהי רצון אז כ'האב געפאסט. דאס קען א יעדער, האסט געהאט א בזיון, האסט געהאט דעריבער שוועריקייטן אין שטוב, יהי רצון מלפניך שיהא מיעוט חלבי ודמי שנתמעט היום, וואס איך האב היינט ס'איז היינט אוועקגעגאנגען פון מיר, ס'איז געפאלן היינט שטיקער פון מיר, איך האב געהאט א בזיון, זאכן גייען נישט אזוי ווי איך וויל, כאילו חלב מונח על גבי המזבח לפניך, ותרצני. דאס האט אונזער רבי געלערנט, אנשטאטס פאסטן, נעם די חלב און די בלוט וואס דו געבסט אוועק פאר פאר פארן אייבערשטן, זאל דאס זיין אנשטאטס א תענית. היינט איז דא ארגאניזעישאנס אויף יעדע זאך אין די וועלט, געבענטשט זאלן זיי זיין, ס'איז דא ארגאניזעישאנס, איך האב געליינט פון דעם. א מענטש זאל זיין גרייט אוועקצוגעבן א אבר פון זיך פאר א צווייטע מענטש. געדענק ס'איז געווען באשרייבונגען פון עפעס א שטיק צייט אפאר יאר צוריק, כ'ווייס נישט ווען ס'איז געווען פאר יאר צוויי יאר צוריק, וויאזוי הייסט די די נירן? רינועל, ממש אז א מענטש שניידט זיך אפ, ער נעמט ארויס פון זיך א א ניר, גיבט עס פאר א צווייטן. נאכדעם האב איך געטראכט אז ס'דא מענטשן וואס דאס קען איך נישט טון אבער איך איך געב אוועק נישט נאר מיין ניר פאר א צווייטן איך קען אוועק געבן מיינע קישקעס און מיין הארץ און מיין לעבער און מיין גאל און מיין מארך און מיין וואס דו ווילסט געב איך אוועק פאר מיין ווייב איך געב עס אוועק פאר מיינע קינדער איך וויל זיך אויפרעגן איך בין נישט קיין איך בין נישט קיין מלאך איך וויל זיך אויפרעגן איך וויל זיך אויף איך געב עס אוועק איין חילוק איז דא ס'איז נישט דא ווער זאל האלטן דעם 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 פלעק. כ'וועל דארפן ווארטן. ובא השמש וטהר ואחר יאכל מן הקדש. כ'וועל ווארטן, מ'וועט ארויפגיין אויבן אין הימל, די מלאכים שטייען מיט פלעקס, וואו האסט אוועקגעגעבן דעמאלטס און דעמאלטס ביידע נירן פאר דיין שטוב? האסט אוועקגעגעבן דיין מארך האסט אוועקגעגעבן פאר דיין ווייב? האסט אוועקגעגעבן דיין בלוט האסט אוועקגעגעבן פאר דיין שטוב? האסט דיך נישט אויפגערעגט? אסאך מאל פון א קלייניקייט, די גאנצע די גאנצע מחלוקת איז א. אין ארץ ישראל האב איך געזען זיי האבן זיך זייער שיינע סעיאינגס. קען זיין דא אויך אבער איך קען נישט אזוי גוט ענגליש. לשון קודש קענסטו ליינען. גוטע סעיאינגס. פארסט אראפ צו א צו רבי יונתן בן עוזיאל אין עמוקה. געזען די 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 גרויסע סיינס וואס שטייט? ס'איז א ריזיגע וואלד, א טרוקענע וואלד. דו ווארפסט אראפ איין ציגרעטל דארט. מספיק טיפש אחד להדליק יער שלם. ס'איז גענוג איין טיפש, איין איין שוועבל, דו קענסט אנצינדן א גאנצע וואלד, די ריזיגע פייער. ווייסן זיי שוין ווי עס האט זיך אנגעפאנגען די פייער אין קאליפארניע? ברענט נאך, ברענט, עס ווערט נישט געטאפט, ווי לאנג האט עס געברענט? ברענט און ברענט, חרבונות חרבונות, ווי האט זיך עס אנגעפאנגען? עפעס א שאלה פון א פייער קרעקער אדער פון א פון א פון א ציגרעטל אדער פון א מעטש, א קליינע, די גאנצע מחלוקת וואס דרייט זיך איבער אין א שטוב, פרעג דעם אינגערמאן וואס איז מיט דיר? יעצט קען איך נישט, איך רעד שוין נישט פאר צוויי וואכן רעדן מיר נישט יעצט. וואס איז געשען? גארנישט! האט זיך עס אנגעפאנגען פון א שטות. זי האט געזאגט קום אהיים, איף יו דאנט קאם האום דאנט קאם האום. איך קען נישט אזוי גוט ענגליש, אז דו קומסט נישט אהיים קום נישט אהיים. קום נישט אהיים. איך קען, אזוי רעדסטו צו מיר? קום נישט אהיים. איי זי איז דאך גערעכט סך הכל, זי איז איבערגעשטרענגט מיט די קינדער. לאמיר זען זי האט א חתונה, מען לאזט דיך איבער פאר א האלבע שעה אין שטוב, קומט צוריק מען ווייסט נישט וואס דא גייט פאר, א ערדציטערניש, כ'מיין די גאנצע הויז דרייט זיך, א האלבע שעה, ווייסט שוין נישט וויאזוי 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 ס'טוט זיך, און און ס'רינט שוין איבער פון פון יעדן קינד, און דו ווייסט נישט ווי ער ווייסט נישט גארנישט ער ווייסט נישט גארנישט, א האלבע שעה, ס'קומט נאכמיטאג, ס'קומט שוין פארנאכט, ס'איז שוין איבערגעשטרענגט, קום אהיים פליז, הייבט זיך אן שרייען, פליז ווען קומסטו אהיים? קום שוין, קום שוין. איים אן די וועי. איים אן די וועי מיינט איך בין נאך אין אפיס. יעצט ווייטער. טו מינוטס. וואס מיינט טו מינוטס? איך בין שוין, איך בין שוין, איך בין שוין, לאמיר זאגן איך דארף קומען פון בארא פארק צו וויליאמסבורג. איך בין שוין אויף די הייוועי. נאכדעם האט שוין נישט קיין כח, פליז. דארפסט שוין נישט אהיים קומען. אה, דארפסט שוין נישט אהיים קומען, קום שוין נישט אהיים. און פון דעם איז שוין צוויי וואכן וואס מען רעדט נישט, דריי וואכן וואס מען רעדט נישט. פיקטשערס דארפסט אריין אהיימשיקן מיט אלע קינדער. א פיקטשער פון די בארג סיני האסטו געזען? א פיקטשער פון די בארג סיני. ס'דא אלע קינדער בוקס, יא, אקערס בוקס. אבער אנשטאט זען די אלע שטריימלעך זעט מען פיקטשערס ווי אלע שטייען אזוי מיט מיט די הענט מיט די פאון, און מ'זעט משה רבינו מיט די מיט די. דאס דאס ברענגט ארויס אזוי שטארק אז א מענטש זאל זיך געבן אזא וועק אויף, ווי בין איך אויף די וועלט? ווי בין איך אויף די וועלט? דארף איך האבן פאר ביזנעס? פיין דארף איך עס האבן פאר ביזנעס, אבער סתם סאושעל מידיע, אויף וועמענס חשבון? אויף די ווייב'ס חשבון? אויף די קינדער'ס חשבון? און וואס טו איך עס געינען? וואס הייסט? כ'האב שוין נאך א לייק. ובכן? ובכן? וואס הייסט? איך קען נישט פארשטיין, אז איך לייק דיך, פארוואס פארוואס קענסטו נישט באשטיין צו לייגן א לייק? זאג מיר, ביסט אזא קטן? ווי א אינגערמאן זאגט פארן צווייטן, וואס קענסטו מיך נישט לייקן? זאג מיר, וואס איז די מעשה מיט די לייקס? קען זיין איך ווייס נישט וויאזוי ס'ארבעט. האסטו יא א לייק, האסטו נישט א לייק, וואס איז? עד כדי כך ס'קומט ממש, אזוי טוט עס וויי, א לייק? וואס איז דא? ווער קוקט אויף לייקס? מ'קען באצאלן געלט אז מ'זאל ארויפלייגן, ער האט ארויסגעשטעלט א פיקטשער אדער עפעס א ווידיאו, אז דו געסט מיר געלט וועל איך דיר מאכן אזוי א מיליאן מענטשן האבן דיך געקוקט. ער צאלט די געלט און ער קוקט, קוק א מיליאן מענטשן האבן מיך געקוקט, דאס איז עפעס אזא מין דמיון, דער מענטש אליינס ווייסט אז ס'איז הבל הבלים, אבער קוק, א מיליאן מענטשן האבן מיך געקוקט, ער קוקט עס נאכאמאל, קוק א מיליאן מענטשן האבן מיך געקוקט, דו ווייסט גיי אהיים, שפיל מיט דיינע קינדער, פאלג די רבי'ס עצה, מי שמקטין, סגולה לבנים שיקטין עצמו, זעץ זיך אוועק מיט דיינע קינדער אויף דער ערד, שפיל מיט דיינע קינדער, יא שפיל, שפיל לעגאו, שפיל קארעלעך מיט די קינדער, וואס איז? איך בין אזוי אויפגעוואקסן, מיין טאטע איז א דיין, ער פסק'נט שאלות, אבער געזיצן אויף די פלאר מיט די קינדער און געשפילט. ווייס נישט מענטשן וואס הייסט, א טאטע זעצט זיך אראפ אויף די פלאר? יא. זעצט זיך אראפ אויף די פלאר און ער שפילט מיט די קינדער. און מענטשן האבן ליב אהיימצוקומען, ס'איז א געשמאקע הויז. יא. נו, זעץ זיך אראפ. בפרט אינגעלייט, ביסט נאך, האסט נאך כח, האסט נאך, האסט נאך כח, אדער אפילו אויפן קאוטש ווי דו ביסט, זיץ מיט דיינע קינדער, שמועס מיט דיינע קינדער, פארברענג מיט דיינע קינדער, טשעפע נישט דיינע קינדער. יא אבער ער איז עפעס אזא אומבאלימפערטע ממש, וואס מען זאגט אים ברענגט ער עפעס א א צווייטע זאך, ער גיסט אויס, נו, דארפסט דאך ערשט אכטונג געבן אויף אים, דארפסטו ערשט אכטונג געבן ער זאל נישט ווערן צובראכן, און די אייבערשטער העלפן, האסט א שיעור פון שלום בית, האסט געבעטן שלום בית שיעור, עס קומט נאך יתרו קומט משפטים, און עס וויסן אז דו'סט טשעפענען א צווייטן עין תחת עין, מאכסט חוזק פון א צווייטן. מוהרא"ש פלעגט פארציילן אן א שיעור מעשות פון מענטשן וואס האבן מורא'דיג מורא'דיג ביטער באצאלט ווייל זיי האבן חוזק געמאכט פון א צווייטן און געטשעפעט א צווייטן, מוהרא"ש האט פארציילט אז ער איז געווען א אינגערמאן האט ער געדאווענט כ'מיין ביי זיין שווער אין בית מדרש און דארט איז געווען א אלטע איד וואס איז דורכגעגאנגען די קריג און ער פלעגט שטיין נאך מנחה מעריב צווישן מנחה מעריב און פארציילן מעשות. פונעם קריג, א אלטע איד רעדט אזוי אינטערעסאנט אביסל, דארט איז געווען א אינגערמאן, פלעגט שטיין אין די זייט און נאכמאכן דעם אלטן איד ווי ער רעדט און חוזק מאכן פון אים. מוהרא"ש האט געזאגט איך האב זיך געדארפט איינהאלטן נישט צוצוגיין און אפלאזן א פראסק פאר דעם מענטש. זיצט א איד, א עלטער איד, דורכגעגאנגען דעם גיהנום, דורכגעגאנגען די שואה, פארציילט מעשות, א מורא'דיגע זאך אויסצוהערן מעשות פון. פון די אידן וואס זענען דורכגעגאנגען דעם קריג און זיי פארציילן וואס מען האט מיט זיי געטון, און דו זעסט די גרויסקייט פון אידן וואס זענען געקומען נאכן קריג, דאס איז א איד, א א אזא שטארקע זאך, הייב אויף, פארלוירן דיין שטוב, ניין איך הייב אן פון יעצט, שטייט א אינגערמאן און מאכט חוזק, ער מאכט אים נאך, מוהרא"ש איז נישט צוגעגאנגען, מוהרא"ש זאגט איך דארף זיך נישט מישן מיט קיינעם, איך האב מיט קיינעם. שפעטער פארציילט מוהרא"ש נעבעך האט באקומען אזא מחלה דער אינגערמאן, אז עפעס מיטן האלז, מ'האט אים געדארפט אויפשניידן, ער האט שוין מער נישט געקענט רעדן פון פונעם מויל, געדארפט עפעס, איך ווייס נישט פונקטליך וואס, געדארפט רעדן פון דא, דרוקן עפעס א באטן, און די קינדער פלעגן שטיין און פרעגן קשיות, און זיך אונטערהאלטן, און זיי האבן געוואלט זען וויאזוי ער רעדט. האט מוהרא"ש גלייך געטראכט, עין תחת עין, שן תחת שן, דו מאכסט חוזק פון איינעם? דארפסט באצאלן. אפילו רש"י זאגט טאקע אז ס'גייט ארויף אויף געלט, אבער אין המקרא יוצא מידי פשוטו, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, מאכסט חוזק פון יענעמ'ס רעדן, מאכסט חוזק, לאמיר זאגן האסט איינעם וואס וואס קעקעצט, סטאדערט, וואס דארפסטו אים נאכמאכן וואס ער רעדט? איינער וואקט אינטערעסאנט, וואס מאכסטו אים נאך וויאזוי ער וואקט? וואס טשעפעסטו א צווייטן? בפרט אין שטוב דארף מען זייער אכטונג געבן, אין שטוב, און אז דו טרעפסט א חבר וואס דרייט דיך א קאפ און ער זאגט מאך דיך משוגע גט איר אפ, איך זאג דיר אז דער חבר גייט מיט דיר נישט רעדן, א טאג נאך דיין גט גייט ער מיט דיר נישט רעדן, ער גייט נישט קוקן אויף דיר, און וועסט קענען זינגען דעם ניגון איך בין איינער אליין, אוי מיין הארץ עס וויינט, כ'האב נישט קיין היים, זינגען מאכן אייגענע גראמען, דאס וועט זיין. פארקערט וואס הייסט א חבר? א חבר וואס וועט דיך מעודד זיין, ווייסט אויף מיר בלאזט מען אויך, יעדעם בלאזט מען, דאס איז די לעבן, מען בייגט איין די קאפ, און מען נעמט עס אן פאר כפרת עוונות, נעמט עס אן פאר כפרת עוונות, פרוביר פרייליך צו מאכן אין שטוב, פרוביר צו געבן א גוט ווארט, איך מיין דאס איז נאך די שווערסטע זאך, די שווערסטע זאך, געב א גוט ווארט, געב א גוט ווארט, געב א גוט ווארט, וואס הערט זיך, וואס מאכסטו, וואס טוט זיך, פלעין, פלעינע ווערטער, ווייסט די עסן איז גוט, די הויז איז פיין, אונז האבן וואוילע קינדער. דו האסט א וואוילע משפחה, דיין טאטע איז וואויל, וואס האסטו מורא צו זאגן פאר איר? אין בית מדרש האט די חבר זאגט מיין שווער פאלן אויפן קאפ, מיין ווייב זאגט דיין טאטע האט א וואוילע טאטע, האסט א וואוילע טאטע, האסט א וואוילע מאמע, האסט א וואוילע משפחה, איך רעספעקט זיי זייער, עס פלעין ווערן נענטער, דו וועסט נאר האבן ריווח פון דעם. ווייל ווער ליידט ווען די פרוי כאפט א נערוון בראך? ווען א מענטש, געדענק איך אנפאנג שיעור, דער וואס, דער מענטש וואס ווערט שוין נעבעך מיט די נערוון, פליט שוין אין א אנדערע עולם. שוטה אינו מרגיש נעבעך דו וועסט דארפן ארומשלעפן און ס'וועט זיין בזי בזיונות. דארף זייער אכטונג געבן א פרוי אז אירע נערוון זאלן נישט פלאצן, געב געלט פאר א גוי'טע, העלף אין שטוב, העלף מיט די קינדער, געב גוטע ווערטער, איין גוט ווארט געבט אריין א נייע נשמה אין א מענטש, א נייע נשמה אין א מענטש. דו ביסט אזוי צובראכן, איינער קומט צו צו דיר און געבט דיר אזא קלאפ אין רוקן. און ער געבט דיר עפעס א גוט ווארט, דו ווייסט, זעסט אויס פיין. אה, די לונגען האבן זיך געעפנט, ממש. אה, נו, טו עס פאר די ווייב, ווען זאל זי עס הערן? ביסט א גאנצע טאג איינגעזאלצן אין שטוב, ווי גייסטו כאטשיג צו שחרית? האסט אויף איינעם וועם זיך אויסצוגעבן. מנחה, א צווייטן שטיבל, האסט א צווייטן וועם זיך אויסצוגעבן. מעריב, האט זיך איינער אויסגעגעבן אויף דיר. און יעצט, מען גייט, מען קומט, מען קומט, מען גייט, און די פרוי זיצט אין די שטוב, אין די שטוב, אין די שטוב, געב א גוט ווארט, מאך פרייליך אין שטוב, זאג איר, דו ווייסט, ביסט מיין בעסטע זאך אויף דער וועלט, מיין בעסטע זאך? מער ווי דיין מאמע? סאך מער ווי מיין מאמע, מיין מאמע? דו ביסט מיין לעבן, פאר די מאמע, די מאמע וועט דיך פרעגן, וואס, דיין ווייב איז בעסער ווי מיך? זאג, מאמי, וואס, וואס קען זיין מער ווי א מאמע? וואס דארף מען האבן שכל, מען דארף קענען גיין צווישן די טראפן, וואס דו דארפסט זיין דער דער טראגער און דער ברענגער און דער ברענגער און דער טראגער, וועסטו זען אין די גמרא מארגן, אין די מארגנדיגע דף וועסטו זען אז די מענטשן וואס טראגן רכילות זיי האבן זיי האבן די מערסטע מורא פון א צווייטער בעל לשון הרע, ווייל זיי ווייסן וואס דאס איז. סאו דו דארפסט זיין אינמיטן, דיין מאמע האט דיר עפעס אריינגעדרשנט היינט אין קאפ אריין אויף דיין ווייב אז דיין ווייב איז נישט קיין נארמאלע פרוי און אלע אנדערע שוועגערינס אלע שנירן דו מוזט עס גיין איבערזאגן? וואס האסטו מורא אהיימצוקומען זאגן פאר דיין ווייב מיין מאמע האלט פון די עולמות? וואס האסטו מורא? נאר אביסל קלוג, ווייסט אויף שלום בית דארף מען נישט קיין סאך שכל, א אונס, א טראפעלע, א טראפ, און דיין ווייב זאגט ווייסט דיין מאמע זי רעדט אייביג מיט די אנדערע שנירן און זי זי דו מוזט עס גיין זאגן פאר פאר דיין מאמע, זאג פאר דיין מאמע מיין ווייב האט דיך ליב, מיין ווייב זאגט אז מ'רעדט עפעס, אלע פרענדס רעדן זיך אפ אויף שנירן, זי האט דיך ליב, ביסט אהרן הכהן, וואס גייט געשען, זאלן זיך טרעפן, זאלן זיך ארום נעמען און זאלן זיך ליב האבן און שוין, די גאנצע פייט איז אוועק געגאנגען. שטייט א מענטש און קאכט א קאשע, ער איז אינמיטן. ער איז אהעד אוו די גאנצע זאך דא. ער זאגט איבער פאר די, זאלסט וויסן מיין מאמע זאגט אז דו קענסט נישט, דו זעסט אויס חלשות, קענסט זיך נישט צוזאמנעמען. און פאר די מאמע זאגט, דו, דיין ווייב וועט נישט וועט נישט וועלן מער אהין גיין. גערעכט. וואס דו דארפסט גיין טראגן און ברענגען, מאך שלום! זאג מאמי, איך ווייס מיין ווייב רעדט עולמות גלוים פון מיר, וואס האסטו מורא צו זאגן? וואס האסטו מורא צו זאגן? ס'איז א געזונטע זאך אז קינדער מוזן זען אז מ'האט זיך ליב מיט די עלטערן, קינדער זיי כאפן גלייך מאמי רעדט אויף די שוויגער און טאטי רעדט אויף די שווער און און זיי מאכן א סך הכל גארנישט, ארויס פון דא. פארשטייסט? מיין טאטע איז א גנב, האט מיך צוגעזאגט ער זאל קויפן די פריערדיגע קינדער האבן זיי שיין געטריפט א שיינע crib, און פאר אונז האט מען גארנישט געקריגט. דו דארפסט א crib? דו קענסט נישט קויפן א crib? דו קענסט נישט קויפן א crib? ווייסט א קינד קען שלאפן אין א carriage אויכעט. וואס איז? איך האב נישט קיין פלאץ ווען יעדע מאל אייבערשטער העלף מיך כ'האב נאך א שמחה אינדערהיים פאר אפאר חדשים שלאפן א קינד אין carriage וואס איז? קען נישט שלאפן אין א carriage? יא אבער וואס שיק איך ארויס אויף social media? א carriage? יא שיק עס ארויס אלע וועלן דיך נאכמאכן. וואס? איך מוז דיך ווייזן איך מוז דיך ווייזן איך האב דיך די די head of the head of the head of the head of the חשובסטע. דו מאכסט מאכן א מחלוקה? מ'האט מיר צוגעזאגט מ'גייט paint ן די דירה. paint איך דיין דירה, ווער לאזט דיך נישט paint ן דיין דירה? paint דיין דירה, וואס האסטו מורא? ווייסט מ'קען אליינס paint ן, קויף א באטעלע paint, און שטעל זיך אוועק מיט א brush און paint דיין דירה, וואס האסטו מורא צו paint ן? כ'האב דא אינגעלייט, זיי האבן אליינס אפגע paint זייערע דירות. געשפארט אפאר טויזנט דאלער, געקויפט א דירה, געבליבן אזוי אן געלט, און האט אליינס גע paint. ווייסט מ'קען נישט אליינס paint ן? יא אבער ס'וועט דאך נישט זיין אזוי פערפעקט, נאך צוויי חדשים איז שוין צוהאקט, וועט עס זיין אזוי, נו וואס? יא אבער דיין טאטע, דיין טאטע מיט דיין מאמע זיי האבן פאר זיי געקויפט אזא baby present, וואס? אזא baby ביסטו? אויף דעם ביסטו צו גיין צו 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 הרג'נען דיין משפחה וועגן א וועגן א carriage? טאטע קומט עפעס פאר א קינד? פרעג דיך, א מאמע קומט עפעס פאר א קינד? איינער קומט עפעס פאר א מענטש? איינער קומט דיך עפעס? גיי צו דיין שווער באזינגען מיר באשכוח'ן, שכוח שווער פאר מיין לעבן, שכוח שווער פאר מיין לעבן, באמת שכוח פאר מיין לעבן. דיין שווער וועט זיך מישן אין דיין לעבן מיינסטו? אז דו וועסט שטיין אין צער און מאכן פאליטיק וועט ער אריבער קומען אין שטוב און זאגן זאלסט וויסן, ס'איז מיין, ס'איז מיין טאכטער און איך מעג רעדן צו איר. וואס גייט פאר דא? וואס גייט פאר דא? דו האסט נישט קיין שכל דו יונגערמאן, ווייל א שווער דארף מען מכבד זיין. דאס איז א נארמאלע זאך אז א שווער זאל call ן א איידעם און זאגן איך וויל דיר זאגן איין זאך, עס איז מיין טאכטער. וואס גייט פאר דא? וואס? אזוי רעדט א שווער? ווייל דו ווייסט נישט וויאזוי זיך אויפצופירן צו דיין שווער. וואס איז די מורא? זאג שווער, איך דאנק דיך פאר אלעס וואס דו טוסט פאר מיר, איך דאנק דיך פאר, איך דאנק דיך פאר מיין לעבן, אלעס איז גוט, שוויגער, די עסן איז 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 אזוי געשמאק, אזוי געשמאק, ס'איז גוט. זאג דיין ווייב, מען קען מאכן א קאמפלימענט א גג על גג, דיין ווייב call דיין מאמע, פרעג איר וויאזוי מאכט מען דאס, און זי דאך call ן מאמע, א מאן זאגט אה ער קען עס שוין אמאל נעמען, אבער די ווייב call ט די מאמע, ס'ווערט ס'ווערט שלום, ס'ווערט ליבשאפט, וואס וועסטו האבן אז דו וועסט יא קענען אמאל נעמען, אבער דו וועסט נישט האבן קיין מויל אין וואו צו נעמען. שלמה המלך זאגט ס'איז געשמאקער צו עסן, לערן משלי, ס'איז געשמאקער צו עסן אביסעלע vegetables פאר supper פון א געשטאפטע א געשטאפטע קי וואס איז נישט דא קיין שלום. טוב לשבת על פינת גג, ס'איז געשמאקער צו וואוינען אין א בוידעם ווי צו האבן צו האבן מחלוקת. יא אבער אים האט מען געקויפט א הויז, פארוואס קויפט מען שוין נישט? שוין נישט דא קיין געלט. נו. Uncle Sam איז די רעגירונג איז פארשפארט, נו. וועט יעצט נאכאמאל ווערן פארשפארט די רעגירונג, נישט דא קיין רעגירונג נו. די ערשטע קינדער האט מען געקויפט א down payment, די ערשטע קינדער האט מען געמאכט חתונה נאך אין קאנטינענטל, מען קען שוין נישט, נו וואס איז, איז וואס איז. זיך גיין יעצט צו צערייסן די לעבן מיט די עלטערן, די אייבערשטער העלפן אז מען וועט לערנען דעם רבינ'ס ספרים, מען וועט זיך מאכן שיעורים אין רבינ'ס ספרים, מען וועט זיך מאכן שיעורים אין מוהרא"ש'ס ספרים, מוהרא"ש האט גענומען דעם רבינ'ס ספרים און געמאכט אזוי ווי אונז האבן יעצט געהאט אין די גמרא, אז ווען מען לערנט תלמוד בבלי, דאס איז שוין אלעס, מען איז שוין כולל אלעס, מקרא, משנה, אלעס ליגט שוין אין תלמוד בבלי, דו לערנסט אשר בנחל, דו לערנסט אלעס, דער רבי זאגט אזוי, דער רבי זאגט אזוי, און דער רבי זאגט אזוי געזאגט, ס'איז געווען א שמועס ווען מען רעדט, ממילא עמער זוכה זיין צו האבן אביסעלע שכל, פאר שלום בית דארף מען נישט קיין סאך שכל, שלום בית דארף מען א קליינע טראפעלע שכל'ע, א קליינע טראפ, און וואויל איז פאר א מענטש וואס ווייסט אז דאס איז די יסוד אין לעבן, ווייל דא פאריגע וואך קומט מיר ארויף איינער און ער זאגט מיר ס'איז דא א שיעור היינט נאכט? זאג איך אים יא. שוין צוויי וואכן צוריק, מאנטאג פאריגע וואך איז נישט געווען קיין שיעור. קודם מיין איך אז איז א אינגערמאן, נאכדעם זע איך אז איז א בחור. א פרומער, א פרומער אינגערמאנטשיקל. זאגט מיר יא איך וויל קומען צום שיעור אבער אבער רעד עפעס מער פון שלום בית. Okay, זייער שיין, אבער איך דארף זיך אויסלערנען ווי מ'רעדט צו א מענטש. איך מיין, סתם אזוי. איך קען דיך נאכנישט, איך ווייס נאכנישט ווי דו הייסט. יא, אבער איך בין דא געווען שוין איינמאל שיעור, שלום בית, שלום בית, רעד עפעס פון ברסלב, פון, פון, האסט דאך וואס צו פארקויפן. שלום עליכם, ווי ביסטו, ווי ביסטו א איידעם? נאך א בחור. זאג איך אים, אה. זאג איך אים, דאס איז נאר פאר אינגעלייט. האסט נאך איין מינוט צייט, קען איך פרעגן איין קשיא? וואס איז די זאך פון זאגן, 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 זאגן? עס מוז זיין זאגן, זאגן, זאגן? זאג איך אים, וואס וואס ווילסטו? איך האב נישט קיין, איך האב נישט קיין כח, איך דארף אהיים גיין. אמאל קומט דא ארויף איינער, א וויכטיגע וויכטיגע זאך צו רעדן מיט אייך. זאג איך אים, איך דארף אהיים גיין, פונקט יעצט זעקס דרייסיג, איך מוז אהיים גיין. א מינוט, א מינוט! שוין, איך טראכט, אפשר קען איך ראטעווען א מענטש'ס לעבן מיט א מינוט. איך קום אריין, וואס איז די זאך פון זאגן? איך האב שוין צען יאר גערעדט מיט מענטשן וועגן זאגן, איך קען איך קען דיך טרעפן אויפן עראפלעין אדער אויף א באס, ביי א באס סטאפ, איך קען מיט דיר רעדן, אבער יעצט דארף איך אהיים גיין. וואס איז? געסט עטיטוד? זאג איך, איך גיב נישט קיין עטיטוד, דו ווייסט ווען דו האסט א שאלה אויף לעבן יעצט מיט דיין ווייב, די ווייב איז דיר אוועקגעלאפן, זאלסט יא קאלן, זאלסט יא גיין צו דעם טערעפיסט, זאלסט נישט גיין, איך קען דיר העלפן, איך קען דיר אוועקגעבן, איך קען דיר אוועקגעבן אסאך צייט, אבער. פארשטייסטו? וואס איז די זאך פון זאגן, זאגן, זאגן? וואס איז די זאך פון זאגן, זאגן? נעם, נעם, קוק דיך אן, וועסט זען די זאך פון זאגן, זאגן. קוק דיך אן, האסט געלערנט היינט אביסל חומש? יא? האסט געלערנט היינט משניות? וואס, זאג מיר, זאג מיר דיין סדר היום, וואס האסטו היינט געלערנט? כ'פארשטיי נישט, וואס, איך פרעג דיך, וואס איז די זאך פון זאגן? וואס איז די זאך פון זאגן? ווער ס'נעמט דעם רבינ'ס סדר דרך הלימוד בתמימות ופשיטות, אן קיין שום ללא כחל וללא סרק, אזוי שרייבט מוהרא"ש, אן קיין פערפיום, א מענטש שטעלט אים אוועק מיט אביסעלע בלאש, מיט אביסעלע אייליינער, מיט אביסעלע בעיס, מען מאכט אים אביסל אויסקוקן, יא, ניין, אן גארנישט, נעם דעם רבינ'ס סדר דרך הלימוד אזוי ווי דער רבי זאגט עס, נעם שיחות הר"ן, סימן ע"ו, לערן עס אליינס דורך, וואס דער רבי זאגט שאין צריכין בלימוד רק האמירה, מען דארף נישט ביים לערנען נאר זאגן די ווערטער און ממילא יבין, דאס געשעט פון זיך אליינס, אז א מענטש איז זוכה און ער זאגט און ער זאגט און ער זאגט און ער זאגט, מיין זון זאגט מיר יעצט שבת ער האט געענדיגט איין און פערציגסטע מאל א מסכתא, און איך פרעג אויסעווענדיג, ברוך השם איך האב אויך געענדיגט די מסכתא אסאך מאל. אלע חז"ל'ן אויסעווענדיג, גמרא, רש"י, תוס', ווער האט דיך עס געלערנט? ס'איז א דרייצן יעריגע בחור, ווי קענסטו א מסכתא אויסעווענדיג אויפן לשון? נאר ווייל מען נעמט דעם רבינ'ס סדר דרך הלימוד, מען זאגט און מען זאגט און מען זאגט, נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, כ'האב בחורים, איך לערן פאר א שיעור, איך זאג אז ס'דא א משנה, די משנה זאגט אז. אז פארוואס זאל מען נישט שרייבן אויף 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 ספר תורות און תפילין מזוזות אויף א אויף א הויט פון א פון א פיש מפני זוהמא. זאגט מיר א בחור דא, א דרייצן יעריגע בחור, ס'איז נישט דא אזא משנה, נישט דא אזא משנה, און איך טראכט, אפשר האב איך געזען תוספתא, שוין. איך האב אנגעפאנגען לערנען שפעטער משניות, ווייל ווי יונגער מען לערנט, איך געדענק מיין זיידע האט מיר געזאגט ביי די אכצן יאר, איך האב נישט געפאלגט, יא, איך געדענק ווי איך בין געשטאנען אין קארלסבורגער קאנטרי אונטער א גרויסע בוים אין פארנט פון די שול, יואליש יעצט איז חודש אלול, יעדן טאג זאלסטו זאגן חי פרקים משניות, די הייליגע חתם סופר האט זיך געפירט חודש אלול דורכצוגיין ששה סדרי משנה, און אז מען הייבט אן אין די יונגע יארן קען מען עס נאכדעם בעל פה ממש, און איך פלעג באגלייטן ר' ישראל יצחק רייזמאן, א גרויסע גרויסע גאון געווען, פון זיין הויז ביזן בית מדרש, אלס בחור האט אים א זיידע באגלייט און ער פלעגט זאגן משניות בעל פה, געוואלט אייביג א בחור זאל אים אויסהערן, און נאכדעם צוריק, אזוי די אכצן פרקים אהין און צוריק, איך זאג אויך, מיין זיידע זאגט אויך אכצן פרקים, אבער איך האב דאס אנגעפאנגען שפעטער, שפעטער זאגט דער חז"ל זאגן דאך אין משניות אין אבות אינו דומה, א מענטש לערנט ווען ער איז נאך יונג, איז אזוי ווי שרייבסט אויף א נייע פעיפער, די מח איז נאך זויבער, אז דו לערנסט שפעטער, מיין בחור, עס איז נישט דא אזא משנה, נישט דא אזא משנה? ווי ווייסטו עס איז נישט דא אזא משנה? ווי? איי דו האסט דורכגעלערנט משניות? ניין איך זאג משניות! ווער ס'נעמט דעם רבינ'ס, ווער ס'וויל חכמות, קען מען זיך שטיין און יעצט דינגען, אבער ס'איז א שאד די צייט ווייל איך קען ענדיגן נאך א פרק יעצט. לאמיר לערנען, לאמיר הערן א סדר דרך היום, לאמיר לערנען א סדר היום. וואס האסטו געלערנט היינט? איך ווייס נישט, ער קומט, ער גייט, האט א שיעור געווענליך, אבער היינט איז ער נישט אנגעקומען, מארגן, נעכטן אויך צופעליג נישט, מארגן טאקע גראד האט ער א חתונה, איבערמארגן, איך ווייס. אבער א מענטש לערנט סדר דרך הלימוד גייט נישט דורך, נישט גייט נישט דורך קיין טאג, ער בטל'ט נישט קיין צייט, ער בטל'ט נישט קיין צייט, אז איך זאל זיצן אינדערהיים און בעיביסיטן, איך האב היינט נישט געגעבן קיין שיעור פאר די בחורים נאכמיטאג, מיין ווייב רופט מיך אהיים, מוזט אהיים קומען בעיביסיטן, וואס זאל איך טון אינדערהיים? נו איך האב נישט קיין כח צו לערנען ביים טיש, נו זיץ איך אויף א רעקליינער מיט א גמרא, מיט ספרים, מיט ליקוטי מוהר"ן, מען קען לערנען, א מחיה, דרך הלימוד, אבער איך דארף א חברותא, איך דארף יעצט זיין אינדערהיים, רוף א בעיביסיטער, איך וועל צאלן געלט, לאז מיך אוועק. ווי דו ביסט, ווי דו שטייסט, קענסטו אויסנוצן דיין צייט, ס'איז א מציאות, ס'איז א מציאות, א מענטש זיצט אין א קאר. מוהרא"ש האט אלץ געזאגט מ'זאל האלטן א משניות אין די קאר, באלד פאלסטו אריין א טרעפיק, א טרעילער האט זיך האט זיך אראפגעלייגט, וואס טוסטו? וואס טוסטו? קודם call די בעל הבית, איך קען נישט היינט זיין צייטליך, שוין. דארפסט פארשטיין, ס'איז גארנישט מיין שולד. פארוואס אייביג דארף עס געשען ביי מיר? א גוטע קשיא. די מציאות איז, דא דא א טרעילער, קענסט טשעקן די נייעס, וועסט אריינקוקן אין די נייעס וועסטו זען, שוין, זאג, וואס זאל איך יעצט טון? הא, כ'האב דאך מיין טעלעפאן, איך קען דאך לייקן יעצט אפאר מענטשן, און איך קען בעטן, איך קען תובע זיין בפה, געב מיך א לייק. איך האב נישט געהאט, איך האב נישט געזען. מאך דיך נישט נאריש, דארפסט האבן דיין phone פאר ארבעט, פיין, פיין, דאס איז עס, דארף האבן מיין phone פאר ארבעט, נו. קענסט גארנישט טון, א מענטש דארף האבן א phone פאר ארבעט, נו, ארבעט נישט? איך הער. וועסט מיר געבן פרנסה? איך דארף האבן א phone פאר ארבעט, אבער וואס דארפסטו יעצט די social media? וואס דארפסטו יעצט האבן סתם לייקן דעם picture און קוקן דעם חזנות און דעם און וואס? וואס האט עס מיט דיר? נעם א משניות אין די צייט, זאג אפאר פרקים משניות, ס'עט דיך אביסעלע אויסקלארן דיין קאפ, פרוביר עס אויס, פרוביר עס אויס, נאכדעם וועסטו שוין פארשטיין וואס די זאך פון זאגן איז, ס'טוישט א מענטש, ס'טוישט א מענטש. איז דאס די מעלה געווען פון מוהרא"ש, ווייל געווענליך א מענטש הייבט אן אזוי אן זיין לעבן, אבער ס'קומט א צייט וואס א מענטש איז שוין מלא וגדוש בש"ס ופוסקים דורכן דרך הלימוד, פארגעסט ער וויאזוי ער האט אנגעפאנגען. יעצט וואסערע סארטן דרשות גייסטו יעצט האלטן פאר מענטשן? און מוהרא"ש ביזן לעצטן טאג פון לעבן, און ער טרעפן בחורים און אינגעלייט, נעם א משניות, זאג, זאג. איך האב אזוי אנגעפאנגען ביי די 16 יאר, איך האב נישט געהאלטן ביים לערנען, איך האב געטראפן א סדר דרך הלימוד, איך האב אנגעפאנגען זאגן פרקים משניות, איך האב גענומען א גמרא, איך האב אנגעפאנגען זאגן דפים גמרא. דאס איז א מורא'דיגע חידוש אז א מענטש זאל געדענקען די אנהייב, די אנהייב, וויאזוי האב איך אנגעפאנגען, איך האב אנגעפאנגען דורך זאגן, און איך וועל יעדן איינעם זאגן אז דאס איז די וועג, זאגן גמרא און זאגן משניות. זאגן גמרא, זאגן משניות, אונז האבן דאך עס געהאט יעצט שבת אינעם דף גמרא, אמר רבא לעולם ליגרס איניש. מסכת עבודה זרה דף י"ט, לעולם ליגרס איניש אף על גב דמשכח, אפילו מען פארגעסט ואף על גב דלא ידע מאי קאמר. ס'מיינט אהער, ס'מיינט אהין. פיין. אדרבה, ווילסט לערנען לערן, אבער וואס טוסטו אין די אנדערע צייטן וואס דו לערנסט נישט? וואס טוסטו אין טעג וואס דו קענסט נישט לערנען? וואס טוסטו פרייטאג? פרעגסט מיך פרייטאג, פרעג מיך א געהעריגע טאג, דאנערשטאג, איך לערן אויך נישט. פרעגט א מענטש וואס טוסטו פרייטאג, וואס עפעס פרייטאג, איך לערן נישט א גאנצע וואך. אבער לאמיר זאגן איינער וואס וויל נישט מודה זיין על האמת, וואס טוסטו פרייטאג? פרייטאג ווייס איך, פרייטאג איז נישט קוים וואס איך קום אן צום דאווענען. קוים, קוים, כ'האב דאך א שטוב מיט קינדער, קוים וואס איך קום אן צום דאווענען. וואס טוסטו שבת? שבת, איך פאל אראפ אין בעט נאכן סעודה. וואס טוסטו זונטאג? געסט דיך א דריי, שטייסט אויף איינמאל א וואך וואס מען ארבעט נישט, שטייסט אויף 12, לויפסט אביסל דאווענען, קומסט אהיים פרישטאג, שוין, גייסט, טראג מיך נאר דא, ברענג מיך נאר דא, די טאג איז דורך, כ'ווייס וואס איך טו. יא, ס'איז דריי טעג, אבער א גאנצע וואך האק איך שטיקער! כ'האק שטיקער, ווי האקסטו שטיקער? די דריי טעג א יאר, עס איז 150 טעג א יאר. ווייסטו וואס, לערן דרך הלימוד פרייטאג, שבת, זונטאג, די טעג וואס דו קענסט נישט לערנען. אה, איך גיי באלד לערנען, איך גיי באלד לערנען. שוין. רעדן פון דרך הלימוד קען נאר איינער וואס וועט עס טון, טעמי, פרוביר עס אויס, וועסטו זען. מוהרא"ש האט פארציילט, ער איז געווען א בחור, געווען זייער א מפונק, מען זעט מוהרא"ש האט אלץ גערעדט אין די בריוון פאר די בחורים אכטונג געבן, עסן פרישע עסן, דו געדענקסט אין ישיבה אוועקווארפן עסן, אלטע עסן טאר מען נישט האלטן, עס קען ווערן, ווייל מוהרא"ש אלס בחור אין קאשוי ישיבה, זייער א מפונק, זעט אויס די עסן דארט איז נישט געווען אזוי ישיבה עסן, האט ער זיך אריבערגעכאפט אין א אין א געשעפט לעבן די ישיבה, איך ווייס נישט וואסערע רעסטוראנט, איך ווייס נישט וואס עס איז געווען, האט מוהרא"ש דערציילט, און אמאל האט דער בעל הבית פונעם געשעפט געמאכט א נייעם זופ, האט אויסגעטרייט א זופ, און ער בעט מוהרא"ש, בחור'ל דו קומסט דא עסן, פרוביר דעם זופ, ברויך נישט, איך דארף נישט, און ער האט געבעטן און געוויינט, ס'איז א נייעם זופ, עס דעם זופ, ווייס נישט, בקיצור ביז ער גיסט אן צוויי טעלערס, זעצט זיך אוועק, קום, זיץ מיט מיך, שמועס מיט מיך דא, און הייבט אן עסן, עס! וואס ביסטו א עקשן? מאך א ברכה, קאסט א לעפל. א מענטש מוטשעט און מוטשעט און מוטשעט. האסט אנגעפאנגען עסן, האט זיך מחיה געווען מיטן טעלער זופ, האט מוהרא"ש געזאגט, דעמאלטס האב איך פארשטאנען וואס הייסט טעמו וראו כי טוב השם. דו קענסט האלטן דרשות און דרשות און דרשות און דרשות פון דרך הלימוד, א מענטש קוקט דיך אן ביסט א חסר דעה. זאגן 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 וואס? איך האב אסאך פסקים אויפן גאס, ווייל ווען דו האלטסט דרשות, מענטשן האבן זייער ליב די די חלק דרשה, אבער וואס דארפסטו דאס זאגן? און די אנדערע, די next וואקסט אראפ א גאס ווייטער, דאס איז אזוי אמת'דיג, פארוואס דאס זאגן? דו ביסט, קענסט סייווי נישט יוצא זיין מיט קיינעם. אזוי איז עס, נו. טרעף איך א מגיד שיעור. איך בין מיך מחיה מיט דיינע דרשות אבער איך לאז דיר אראפ צוויי פראסקעס זאגט ער מיר הער אויף צו רעדן און איך טראכט שנעל וואס גייט ער זאגן? אזוי איז קודם מגיד שיעור אין בארא פארק געדענק ווי היינט. כ'מיין שוין צוויי יאר צוריק. כ'געדענק ווי כ'בין געשטאנען ביים מצה בעקערי ערב פסח ביי מיין זיידע אין שירצן. יואליש דיינע דרשות איך בין מפיק מרגליות אבער איין זאך וואס איך טראכט וואס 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 שנעל די זאגן! הער אויף צו רעדן פון זאגן! הער אויף צו מאכן א לאך אין קאפ מיט זאגן! דו רעדסט פון אמונה, רעדט פון שלום בית, שיינע עצות אין לעבן, זאגן זאגן! שוין, ער וואקט אוועק פון מיר, ער איז געווארן אזוי אנגעגעסן, שוין, וואקסט אביסל ווייטער, דער צווייטער ממש איך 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 קיינמאל נישט געלערנט, ממש מיך מחיה מיט די זאך פון זאגן, אבער די זאך פון פון התבוננות דאס כאפ איך נישט, יעדער יעדער איינער האט א צווייטע זאך וואס ער פארשטייט נישט. ווער ס'נעמט אן דעם רבינ'ס דיבורים, דעם רבינ'ס דרך הלימוד, ער ווייסט ביי זיך, ער קען זאגן כי אני ידעתי כי גדול ה', איך ווייס אז די עצות העלפן, ס'איז זיך נישט כדאי צו קריגן מיט קיינעם, ס'איז זיך נישט כדאי צו מחלק זיין מיט קיינעם, ס'איז נישט כדאי אויפצואווייזן פאר קיינעם, די בעסטע זאך איז נעמט א פעקל ספרים, דו דרייסט דיך דארט און דארט, וואס איז פשט אז מען זאגט אזוי און אזוי? איך באקום נישט באצאלט צו פארענטפערן דעם איד, איך גיב דיר א וועג פשוט, דאס איז אסאך מאל, מען זעט א מענטש אין בית מדרש, און מען האלט אים פאר אין מקווה, דיין רבי האט אזוי און אזוי געטון, און דער מענטש שטייט און פארענטפערט זיך, וואס דארפסטו דיך פארענטפערן? וואס דארפסטו פארענטפערן? ביסט א חסיד פון דער רבי, דער רבי געבט דיך גוטע זאכן, פיין, וואס? דו באקומסט באצאלט פארן פארענטפערן דער רבי? און וואס זאל זיין שווער, עס זאל זיין א אינטערעסאנטע זאך אויף דער רבי, וואס גייט דיך אן? מ'שטייט און מ'ראצעכט זיך, כ'ווייס דו גייסט אמאל ארויס אין די פרעמד, דו הערסט ווי מענטשן ממש מ'נעמט עס פערזענליך, וואס איז מיט, דו דרייסט דיך דארט און דארט און דער ראש ישיבה האט אזוי און אזוי געזאגט, וואס הייסט? כ'ווייס נישט, די טווענטי סעווען סקילמאן דא האסטו די אדרעס, קענסט ארויף גיין פרעגען וואס וואס האסטו מיט מיר, איך באקום נישט באצאלט, איך דארף, וואס הייסט, זיי מיר מסביר. וואס גייט מיך עס אן? וואס גייט מיך עס אן? איך קויף איין פיינע עסן דא, איך קויף איין פיינע זאכן דא, וואס ווילסטו פון מיר? וואס ווילסטו פון מיר? וואס ווילסטו? ניין, איך דארף וויסן וואס איז די פשט פון דעם? איך ווייס נישט, איך ווייס נישט. אייבערשטער העלפן מ'וועט לערנען די רבי'ס ספרים וועלן מיר האבן א גוטע לעבן.